Gonna kill the monsters. All of them. Geralt of Rivia. Yeah, right. Ha! Sit with us, Witcher. Found your message on a notice board. See, Palmerin? I told you. The griffin at White Orchard. I knew that were we only to follow the tracks of its slayer, we would in the end find Geralt. Milton de Peyrac Peyran and Palmerin de Lawnful. Good to see you both. Been years. Be assured, we share your joy. You must forgive us our, surroundings. When we pledged to place the village under our protection, the village elder gave us this hut as our lodgings. He swore it is the best hut in the village. Get involved in some squabble? We discovered that in retreating, the Redanian garrison had left this land still is at the mercy of numerous plagues. A tyranny of bandits the most onerous among them. These plunderers shall soon descend on this village to collect tribute. Milton and I will dissuade them. We are both sworn to fight injustice and oppression wherever they rear their heads. The matter does not concern you, of course, but do us the kindness of waiting. Once we have dealt with these marauders, we have a matter we must present to you. No point fighting bandits. Kill these and others just as bad or possibly worse will come in to fill the void. To cast a blind eye upon the evil. There is no honor in it. Can't stay here to protect these folk from the dangers that come their way daily. Saw what I saw. Heard them urge you to leave these raiders alone. Must have good reason to do that. Do you suggest that should we help, we assume responsibility for their fate? For their lives? This burden we cannot agree to bear. Geralt speaks wisely. We know neither this land, nor its peoples, nor its customs. And we have come with another duty altogether. How I long to return to Toussaint, where all is simpler. Soon, my friend, soon. First, let us convey our missive to Geralt in the manner tradition ordains. So fess up. What brings you such a long way? We are to deliver Her Grace the Duchess's message in full, with all due ceremony. For tradition Is sacred in Toussaint. All right, fine. Most honorable Geralt, slayer of monsters and all evils nefarious, which prey on the defenseless of this world. Whereas never have you been known to deny help to the innocent, nor leave widows and orphans to fates undeserved. Answer you now our present summons. Free us from the beast which floods our streets with blood, and sows panic in the hearts of rich and poor alike. Come to our aid, Witcher. Thus humbly beseeches you the Star-Crossed City's most gracious protectress, Her Illustrious Highness, Duchess Anna Henrietta. Shall you answer her call? Anna Henrietta really say all that? Word for word? Well, in point of fact, she said, bring me the Witcher and dare not spare your horses. Only make certain this time he comes alone. The Ducal Chamberlain added the rest. You know how it is. Yeah, I remember. I might add, be it unofficially, that a hefty reward awaits. Yet the specifics you will need to verify with Her Illustrious Highness. Might be the most fervent request that I take a contract ever. And the most polite. And now we've got all that behind us. I want to hear more about this beast. Some kind of monster? Just guessing. Most assuredly, though no one has caught a good look at it as yet. Our only sure witnesses. Bodies massacred in a brutal, horrid manner. Look, some sketches drafted from descriptions given by those who claim they glimpsed the beast. Each quite different. To my mind, these witnesses lie. How many victims so far? 2. When Her Grace learnt of the second, she discharged us immediately to fetch you, promising grants of land and fortunes in gold, should you answer her summons. An ill wind blows, Geralt. The beast cannot be tracked. Folks say it wields black magic. Also, both victims were nobly born, and the start of a tourney draws near.
beast wields black magic? What makes you say so? The first victim vanished between bites at a feast. Of the feast-goers, none noticed this. They saw but an open window, then heard desperate cries from the street below, where a corpse had just been found. The second killing, similar. A night in a locked room. Servants all about the house. Guards all around the estate. Yet the beast somehow got him out, dragged him to the town square, and killed him there. No one saw, nor heard a thing. We have no fear of creatures against which sword and shield protect. But of this beast, nothing is known. Save that it cannot be traced, kills effortlessly, and with no rhyme or reason we can discern. Anyone tried to hunt it? Knights errant, for example? Ha! Many have tried. Baiting, waiting in ambush, but to no avail. The beast is clever. It evades all traps and attacks of a sudden. It is like a ghost. An experienced tracker. This is what we need, with knowledge of monsters. In short, we need you. Mentioned a tourney. Why doesn't the Duchess just call it off? Simply, it is too late. The guests have arrived. The best knights of all lands, relatives of the Emperor. The beast could be a threat to others, not just to Her Grace's subjects. Got it. Before an aristocrat dies, at best it's a scandal. At worst, a diplomatic incident. I sometimes think back to all the contracts I've ever taken from sovereigns. Can't name hardly any where I came out ahead. You cannot be thinking to refuse. No. Just struck by a thought. How the Duchess can sometimes be... demanding. So you accept the contract. Excellent! We must set off at once. We long wanted this land searching for you. Yet time is of the essence. Ready to go, soon as you're packed. Then post haste to Toussaint. To Toussaint! Toussaint, the land of love and wine. Exactly how I remembered it. You will find Beauclair's changed some these past years. Walk about when you have the chance. You will see for yourself. To me, place always seemed straight out of a fairy tale. Knights errant, elven palaces. You insinuate that we are somehow odd? I shall prove you wrong. This I pledge on the Heron. Cũng sao mà xả lươn.ใจเย็นๆโอเคฮะจริงๆเราสามารถช่วยปราบโจรได้นะฮะแต่ว่าผมดันไปเลือกข้างล่างนะไม่เป็นไรหรอกยังไงดินแดนหานี่ก็มีแต่คนตายเพิ่มอีกหน่อยไม่เป็นไรนะเอาละฮะเจอยักษ์ไม่หยุดเพชรมานี่เดี๋ยวมึงหยุดเพชรแน่โอ้ยติดแกะเหี้ย Watch out! I kill a monster. All for one, not one for all.
เฮ้ยแม่งโดนอีสปาร์ตัน I shall make plenty of you. โอ้ยเฮ้ยทำไมกูโดนตลอดเลยวะเนี่ยโอ้ยใจเหรอโดนอีกแล้วทำไมกูโดนอยู่คนเดียวเลยวะเนี่ยเคยตายเลยกำลังซน Big beast. Tackling it single-handed? ฉลาดเลย None too wise. Neither is love born of ของเราเองก็ไม่ได้เกิดจากความฉลาด So, Guillaume, out with it. Which fair damsel inspired you to vow to kill that filth? The most beautiful among them. If he wishes to guard her name a secret, he need not reveal it. You I do not know, sir, nor seem you a knight, yet still I am profoundly grateful, nay, indebted to you for your succor. This trophy, sir, is yours. A giant this close to human settlements? Strange. Well, that was no ordinary giant. His name was Goliath, rumored to have been a knight once, but one who broke his vows. For this, the Lady of the Lake transformed him into a wild giant and banished him into the Gorgon Hills. So he came back down? Why? Several times each year, hunger chased him into the lowlands. Goliath had killed and devoured many shepherds. Guillaume's hunt served a noble cause. At any rate, it's a tale for more agreeable environs. Okay. I'll take the trophy. Why not? Could find someone who'll pay to buy it. Put up a good fight against the giant. Got experience battling monsters? None. In Tucson, we mostly chase bandits. But I vowed I'd bring my heart's champion the head of a monstrosity, as the famed Gottfried, known as the Giant Killer, did. You don't mean to hunt the beast, I hope. The matter's best left to Geralt. Another challenge awaits me. Yet if Geralt is to hunt the beast, he ought to know. It struck again. The river surrendered a corpse. It washed up in the meander by the cockatrice. Damien de la Tour's guardsmen are there already, securing the area. Securing the area? Better go there now before they trample any tracks, manhandle any evidence. Set forth, then. I shall ride for the city to inform her gracious magnificence that Geralt has arrived. We'll meet later, near Guillaume's tent at the Tourney grounds. I shall take you then to see her grace. งั้นพี่ขอหัวมันก่อนนะน้อง ชุบไปเรียบร้อยฮะกูเพิ่งมาเนี่ยกูเอาหัวใครก็ไม่รู้ไปแล้วโอเคที่นี่คือแคว้นทูซองนะฮะอยู่ข้างล่างของนิฟกาลงมาอีกนะฮะโอ้ดาบมันดีเว้ยโอ้ดาบมันดีมากเลยเนี่ยดาเมจแม่งเยอะกูเท่านึงเลยเดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันเนาะดูก่อนนะดูก่อนดูดิโคตรสวยเลยเป็นเมืองที่ดีไปนำไปกูไม่ใช่คนแถวนี้ Brave kid, Guillaume. เด็กหนุ่มนั้นกล้าไม่เบาแล้วการแก้พัดและอุปกรณ์วิเชอร์ระดับ Grand Master ในบัตแอนด์ไวปลดล็อกแล้วฮะระดับ Grand Master นะฮะ When I was a young maid, we adhered to certain morals. สวยมากนะฮะสวยที่สุดในบรรดาเมืองที่ไป Can't get used to the way you knights talk. เพราะว่าตอน Especially ที่ how เรา you อยู่ switch back ทาง and เหนือ forth นี่คือแบบ between flowery and, well, near สุดๆ normal. นะ We are knights errant in the service of her gracious magnificence. ตอนอยู่ทางเหนือนี่คือแบบโคตรป่าเถื่อนนะ On her behalf, we are bound by สกาย tradition. ลิเกิดนี่ตัวเถื่อนเลยแบบมีแต่ป่าขี้โคลนขี้เลนนะอันนี้แบบมานี่คือแบบต้นไม้ใบหญ้าดอกไม้สีสันแสบสันมากนะโอเค No one here. They must have removed the body already. ที่นี่ล็อกโอเคงั้นเรา Let's look around. ต้องดูรอบๆก่อน Make sure they didn't miss anything. โอเคลูกกระลาวฮะลูกกระลาวโอเคลูกกระลาวก่อนลูกกระลาวนี่ไง
Hobnailed boots, รอง multiple เท้าหัว sets ตะ of ปู prints. Ducal guard, clearly. Let's see where they went. Anything taken by the current ends up in these shallows. Yes, the stench is เฮ้ย fierce. เชี่ย Walked along the shoreline. อะไรเนี่ย That's the body lay on the bank. โอ้ย Perish, Charlotte's boots! เฮ้ยเฮ้ยมันตายแล้วมันระเบิด Here ห by นา the ออก smell มา of นะ blood. Let's keep looking. ตัวอะไรก็ไม่ Notice รู้ anything interesting? Alas, no. Serve her illustrious highness is Junk that came down the river. We must keep searching. ชิบหายแล้วฮะไม่เจอดาวเนอร์ฮะเราเจอตัวเวนอะไรไม่รู้ชิบหายแล้ว Footprints. See them? And a rut made by the hull of a boat. Left recently, I'd say. Dragged some nets onto the bank and cut them to untangle them. Lot of blood, so the corpse must have been cut up. Quartered, maybe. It's likely they loaded the body parts onto a boat and sailed off. โอเคน้ำใช่ไหมขึ้นวัดนี่กูเป็นคนเก็บขยะเนี่ยช้อนพายตึกหิว Silk kerchief. Nice to know where they took the corpse. DLC. A noble's accessory, clearly. โอเคอันนี้เป็น DLC ตัวสุดท้ายของ The Witcher นะฮะเดี๋ยวต้องพิจารณาก่อนว่าจะซื้อ Cyberpunk ตอนไหน What now? This isn't the site of the murder. We know that. Current brought the body here. Corpse got caught in the nets. Guardsmen pulled it out, put it in a boat and took it somewhere. Need to find out where. I'd like to look at the corpse before it starts to decompose. The inn. Its patrons must have seen the guardsmen, which direction they took. We should ask there. โอ้เฮ้ยเจอใครกันมีคนคอยมองเราอยู่ Seems we've got ourselves an audience. You think this surprising? The locals will tell the children of children they do not have yet of the day a quartered corpse was pulled from the river. One thing. Found a handkerchief in the water. Monogrammed DLC. Mean anything to you? Delacroix? It cannot be. Was it he the beast slew? Seems so. Knew him well? Long past. We were close friends once, but our paths diverged. He was a man of extremes, standing by his companions no matter the odds, fighting his foes to the bitter end. Foes. You have a lot of them? He did, but I do not see what that has to do with the beast. Ah, Geralt, you've struck a raw nerve. Memories of a time long past, to which I'd rather not return now. I understand. We can talk later. Let's go to the tavern. โอเค I ฮะ shall have to leave you soon. เมื่อกี้ Return to แกโร corpse. Barely got back to แยกกันต Tucson. รงนี้ใช่ไหมโอเคเมื่อกี้คือแกโรกระโดด Knight in the service of her illustrious Alay niya. highness knows no rest. In fact, กระโดดลงน้ำแล้วไปเอาผ้าเช็ดหน้ามานะ too ฮะ late to fulfill my ได้ผ้าเช็ดหน้า duty. มาเขียนว่า It DLC seems I've arrived in the nick of time. DLC บัตร NY Such good fortune you found us. DLC จริงๆก็น่าจะเป็นมุกเฉยๆมั้ง Once you have finished examining the corpse, be sure to report to Anarietta. น่าจะเป็นมุกเฉยๆแหละเขาคงใส่เข้ามาขำๆนะเซฟอะเดี๋ยวเราต้องหาเรื่องเปลี่ยนดาบกันหน่อย They say Her Grace has called in someone to tend to the beast. A killer from the north, they say. What? With no lads brave enough? Of course we have. But โอ้ bravery is ที่ not นี่มี enough กระดานด้วย for the beast. It wields beyond powers. The water is looking for help. Traders, Good smugglers, corner to be boatmen. made. But you will find โอเคภารกิจในบัตร NY โอ้กว้างใหญ่ไพศาลเหลือเกินนะโอเคเอาไว้เดี๋ยวผมจะมาเปิดแมปกันอีกทีนึงแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมพามาเปิดแมปหรือไม่ก็เปิดพาร์ทนี้แหละ
เพราะว่าพาร์ทแรกมันต้องเปิดแมปก่อน โอเค No เดี๋ยวค่อยว่า better กัน crayfish chowder in all Tucson. อะไรอ่ะ หมายเรียกจากองค์หญิงแอนนาอาริอัตตาดัชเชสเนี่ยเป็นดัชเชสเดี๋ยวค่อยว่ากันเว้ยทำอันนี้อยู่ เดี๋ยวพอมันหยุดให้เควสให้เล่นเควสหลักเดี๋ยวเราค่อยเดินเล่นเนาะ By my troth, could that be the musty scent of fresh pate? Naught else, Sir de Peyrac Peyren. I see time has not dulled your senses. We would be honored if you would join us. Your companion as well. But why do I not detect even a whiff of crayfish chowder? No soup today, on account of there being no crayfish. I reckon you've not heard, but all I caught was a corpse. I awoke at the crack of dawn, as I do each day, but when I looked up, I beheld a blood-red sky. This corpse is precisely why we're here. For the man whom you've invited to join you at the table was summoned from a far-off land by her gracious magnificence. He is tasked with tracking and killing the beast. We invited 2 men to join us, yet since Sir de Peyrac Peyren in temperament is more akin to hare than hound, I surmise the other is the hunter. With whom do we have the pleasure? Name's Geralt. A humble introduction. You've clearly not tarried long with Sir de Peyrac Peyren. Spare us the petty insults. Geralt is a master of the witchering trade. He has questions concerning the beast's last victim. I was the one to find the corpse. The sun had just risen when I awoke, sat straight up in my bed, looked out the window, and beheld a sky red as blood. Ask Geralt, please, or we shall be here till winter. Need to examine the body. Know where they took it? They ferried it across, then loaded it on a cart and hauled it to a cellar at Corvo Bianco to keep it cool, see? What? Why, Corvo Bianco is Baron Russell's estate. When he learns they've turned his cellar into a morgue, he'll set his hounds on them. While you were gallivanting about the north, his vineyard was auctioned off. เฮ้ย Who was that? Woman who just left. Didn't see her before. Didn't notice her walk in either. Doubtless Linnis, the innkeep's daughter. But hold, Geralt, because this is an outrage. Russell's vineyard was auctioned off? Inconceivable. It is no secret the Baron had gambling debts up to his ears. It finally came time to collect. His creditors auctioned off his property. The ducal chancellery bought it, in fact. Russell now bunks with his brother in Vicofaro. I told Russell he'd get his comeuppance. How long can one draw on past heroics? His creditors must finally have defined that his promises meant nothing. Such are the times. Today's knights are pale shadows of the heroes of yore. It's true what they say. God sent the beast to punish us for straying from the old paths. ผู้คนคิดว่าสัตว์ร้าย So folk think the beast's divine punishment. Knights have turned their backs on the old customs. Where they were defenders of the duchy, they're now defenders of their own tushes. Why, you insolent... Let him talk. The Duchess trades in titles, grants honors to ill-doers. We've strayed from the path of virtue, lost the gods' favor, so the gods sent retribution. Don't listen to that nonsense, Geralt. It's rehashed street preacher codswallop. Yes, the rebel rousers have been sprouting up like weeds lately, each offering the same bill of goods. They say anything else about the beast? Besides it being a messenger of the gods? The Toussaintois are no fools. They see clearly the beast kills on days honoring patron saints. Picky monster. Thanks for the hospitality. Time I examined the corpse. Corvo Bianco lies a short way from here, near the tourney grounds. Just follow the road and you'll arrive. Not coming with? Oh yeah, duty of some sort calls. Some sort? Ha! Her Grace bestowed a great honor on me, even before we departed for Velen.
I'm to play the hare during this year's game in the palace gardens. When you see me in my costume, you will wet yourself laughing. A little tempted to ask a few questions, but it sounds like a long, complicated story. One involving lengthy digressions into local history and tradition. So, see you later, Milton, and good luck. โอเคเรียบร้อยปล่อยอัวยังปล่อยละไหนดูดิคนที่นี่เขากินอะไรกันนะ Could replace them. Replace crayfish? โอเค Show me wait. คนที่นี่เขากินอะไรกันเขากินไพ่กันนะอันนี้คืออะไรอ่ะอาหารฟื้นฟูการฟื้นฟูขณะต่อสู้แป๊บหนึ่งนะขอเอาแบ็กวอเตอร์มาก่อนนะเชฟอันนี้ต้องมีนะเชฟแล้วก็เชอร์รี่มันนั้นน่าจะอันนี้หรือเปล่านี่สองอันนี้มันต้องมีนะเชฟมันเอาไว้ทำน้ำยาพิเศษเอาไว้คราฟดาบคราฟอะไรพวกนี้เนี่ยอาหารอันหนึ่ง38โอ้คอมอนอะไรวะเนี่ยโอเคงั้นก็ดูต่อฮะ Let's go They come but to pour wine down their peasant gallons and start quarrels. โอ้สวยมากเลยน้องนะขอเวลาแป๊บนึงฮะมันสวยเหลือเกินสวยมากแถวนี้เขาสวยมากเลยนิดนึงมารสตอนนี้มันยังไม่ปล่อยเรามากนะจริงๆผมก็เดินเล่นได้แล้วล่ะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยเดินเนาะมันบอกว่าปลดอาวุธระดับแกรนด์มาสเตอร์ให้แล้วนะที่ไหนอ่ะอันนี้เหรออันนี้มันชุดไวเปอร์นี่ไงกางเกงมาสเตอร์คราฟไม่ใช่เนี่ยแกรนด์มาสเตอร์แล้วแกรนด์มาสเตอร์ของกูอะไหนอะชุดอะไรก็ไม่รู้แกรนด์มาสเตอร์วูฟเนี่ยกางเกงตัวอื่นไม่มีแล้วหรอมันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะอาร์คสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นกับตัวไม่เป็นไรให้ผลสัญญาโบนัสนี้ก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวมันบอกว่ามันปลดล็อกของผมต้องมานั่งดูก่อนว่าผมได้อะไรไปนะจะได้คราฟอะไรให้มันถูกต้องหน่อยเพราะว่ามันปลดของใหม่มาจะได้ใช้เฮียพลังหินเฮียเลยไดเมริเดียมเนี่ยเป็นความรุนแรงเวทคริติคอลวิว40เลยนะโอเคมันเป็นชุดของเนื้อเรื่องเสริมนะฮะไอแอนเนี่ยมันเป็นชุดของเนื้อเรื่องเสริมไอ2 อันเนี่ยกูจะไปหามาจากไหนโอเคหลบนี่โรสเราโหดแล้วฮะถ้าเกิดเล่น Heart of Stone มาจะได้นะฮะผมแนะนำให้เอาอ่านมาเพราะว่าโรสเรามันโหด Sounds like a fight. Have to hurry. แป๊บนึงฮะมันบอกว่ามีการต่อสู้ตรงนู้นเหรอโอเคกูเห็นละDamn it. Killer must still be here. มันยังไม่ปล่อยเราผมมองตรงนี้เลยแป๊บนึงฮะแสดงว่าแถวนี้มีเรื่องตรวจศพเฮ้ยตรวจศพ Torn open by man-like jaws. Man-like, except for long fangs. Massacred by a vampire. เป็นแวมไพร์ Not an Ekimara though. ไม่ใช่อิคิ Or มาระ Flare. Bruxa. Gotta be. น่าจะเป็นบกซา Killed with a single blow. ชิปหายแล้วฮะ
โอ้โห Woman from the inn was wearing this coat. ชิปหายแล้วฮะเราเจอแม่แวมไพร์ยั่วสวาดแวมไพร์ยั่วสวาดแต่เราอ่ะ River muck. Carried the body in this cart. In the cellar. Gotta be. Attacker had no trouble knocking over the cart. Claw wounds. From 5 separate claws. Spread of a small human. แวมไพร์นี่เดี๋ยวเตรียมของหนักๆนะแวมไพร์อันตรายเนี่ยแวมไพร์มันอันตรายโอเคถ้าสู้ไม่ไหวเดี๋ยวผมจะโหลดเซฟแล้วก็เดี๋ยวเรามาอาบน้ำมนต์กันดีกว่าแวมไพร์เคลือบน้ำยาปราบแวมไพร์เรียบร้อยฮะดูสิ Footprints. Small bare feet. รองเท้า Laid deeper into the cellar. เข้าไป Fell down the stairs. ตกบันไดคอ Broke หั his ก neck. ตายโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงไปทางไหนวะ นี่ Hurled against the wall with great force. ลูกผักผลไม้ Placed to batter down the grate. ใช้ร่างพังหน้าต่างพังประตู Took a lot of strength จะไป to ยุ่ง batter กับ this ศพมันทำ down. ไมโอ้โหชิบหายนะโอ้โหกำลังดูดจวบมวบสดเลยโอ้โหใส่อะไรหน่อยเจ You. Saw you at the inn. หาอะไรใส่หน่อยมันขาว I นัวเลื่อน know what you are. Don't know why you killed these people, though. Clearly wasn't for their blood. คุยกันดีๆไหมโอ้โหค่อยๆคุยกันเนาะ We don't have to fight. You are wrong. หาอะไรใส่หน่อยเจ๊เอาละฮะให้เวลาลำดาบ2 มือโอ้โห I cannot let you leave. เฮ้ยช่วยเฮ้ยฉุกอุ้ยยังหลบได้ไงวะเดี๋ยวนี่แบ็คบัตนะฮะเข้าไปกันมึงเก่งเจ๊มันจะปล่อยฮาคินี่ไงกู Blood. Should have knocked back a vial. อีเวนแบ็คบัตผมหมดก่อนไงกัดคอเนี่ย How long you gonna make me wait? เฮ้ยจุ๊บเฮ้ยจุ๊บเฮ้ยจุ๊บปุ๊บเฮ้ยจุ๊บปุ๊บเฮ้ยจุ๊บปุ๊บเฮ้ยโดนปะKilled all these men to get to the body. What was she doing at the table, กู though? ยากมากนึงนะเดี๋ยวทำไมแบ็คบัตกูกาขนาดนั้นวะไม่ได้แล้วฮะแบ็คบัตผมหมดไวมากเลยแป๊บนึงนะฮะ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราต้องคราฟอันนี้ก่อนสารเขียวสารเขียวต้องใช้อันนี้ด้วยไอ้เหี้ยกูไม่รู้จะไปหาจากไหนโอ้ชิบหายแล้วฮะสู้กับแวมไพร์ไม่มีแบ็คบัตนี่โอ้ตายเนี่ยเมื่อกี้มันดูดเราไปน้อยไปหน่อยไงมันดูดเราเยอะนี่คอกูหลุดเลยเนี่ย Stinks. เกือบแล้วเกือบ Waterlogged. Both hands amputated. Body was quartered just as I thought. ตรวจสอบศีรษะ Laid in water เดี๋ยว for ผมต้อ some งคราฟ time. น้ำมัน Swollen. อีกรอบนึงนะ Something took a few น้ำ bites มัน out แว of ม it. ไพร์แม่งดีมากเลยตีทีเดียวแม่งเลือดมันหายไปครึ่ง Something in the throat. ช่วยได้เยอะ A pouch bulging with coins. ถุงใส่เงิน Nilfgaardian florins เงินของ from นิฟ several กา different provinces. If the murderer did this, means we're dealing with a sentient thinking beast. ตรวจสอบหน้าอก Body was chopped up after death. Blows struck with great force, but bones sliced through, not crushed. Creature that killed him had long claws, sharp as a witcher's blade. First sank its claws into the victim's heart. No Bruxa did this. Third hand. A spare? Except it's clearly not the victim's. Guardsmen must have not noticed it as they picked everything up. How's this possible? Still warm. Blood still flowing? Several monster species can regenerate. Never heard of that happening to their severed limbs, though. Or of their limbs seeming completely alive after so much time. Examine the tissue more closely later. Might learn something. มือก็ไปด้วยแหละ So, murderer was clearly a monster, but not a Bruxa. แต่ไม่ใช่ But ป๊อป then ซ่า why'd the Bruxa come here for the severed hand? And who does the hand belong to? Why the hell's it still warm? Now, pouch shoved down the victim's throat. What's the significance? And why was he chopped up into pieces? Lots of questions, no answers so far. Need to know about the other victims. I'll ask Palmerin to get me in to see the Duchess. โอเคฮะบ็อกซาตัวเดียวนี่กูจะตายเลยเนี่ยเชี่ยหรือว่าผมควรจะมาลงทุนงานนี้วะสร้างความเสียหายเวลาเนี่ยแล้วเพิ่มให้ศัตรูเพิ่มความรุนแรงอีก 10% ศัตรูที่อยู่ในวงแสดงผลจะเสียพลังชีวิต 10% ต่อวินาทีอันเนี้ยผมว่าผมน่าจะต้องลงทุนในตรงนี้เว้ยเดี๋ยวไอ้เรื่องดาบนี่ผมคงเอาแค่ไอ้พวกนี้ส่วนไอ้พวกเนี้ยมันไม่ได้ใช้ไงไอ้2อันนี้ไม่ได้ใช้แล้วก็อัพเข้ามาเพื่อให้มันได้ใช้ก็พอเนาะเดี๋ยวผมค่อยอัพใหม่นะฮะเพราะว่าตอนนี้เรามีปัญหาแล้วบล็อกซาตัวเดียวผมเกือบตายอันนี้เพิ่มระยะวงนะฮะเอามาแทนเลยไอเวทไฟแม่งแทบจะไม่ได้ใช้เลยเมื่อกี้แต่เวทไฟขั้นแรกอะไอที่มันพ่นเฉยๆมันไม่มีปัญหาแต่เวทไฟแบบ G อ่ะผมว่าผมคงต้องออกนะเดี๋ยวต้องหาไอ้น้ำยาลบสกิลเพิ่มอีกงานช้างนะฮะอันนี้เข้าไม่ได้ตรงนี้มีดอกไม้ขอหน่อยแล้วกันถ้ามีอะไรสำคัญก็ไปดีกาแล้วโอเคฮะต้องไปนู่นเลยเหรอเดี๋ยวเราค่อยเดินเล่นในเมืองเนาะผมขอให้มันหลุดพ้นจากการทำเควสหลักที่มันบังคับเราก่อนนะไอจริงๆตอนนี้เราก็เดินเล่นได้แล้วล่ะแต่ว่ามันยังไม่ค่อยอิสระคือแบบเดี๋ยวเหมือนเมื่อกี้ก็คือเดินอยู่มีเควสเนี่ยเดินอยู่มีเควสหลักมันจะเดินกันไม่สนุกนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องเคลียร์เควสหลักที่มันบีบเราก่อนโดยเฉพาะการไปเจอท่านหญิงนะฮะไปเจอแต่
แอนนาเนี่ยแอนนาฮันริเอตตาไป How is it that Duchessa does not feed him as well? Behave yourself. อุ้ยตรงนั้นมีช่างตีเหล็กด้วยไหนดูดิ I need a fresh set of shoes for my mount. Promptly. มาคุยกับเราเหรอ Yes, fellow knight and friend. มาคุยกับเรา Model is one I recommend. อย่าไปยุ่งกับของคนอื่นดูดิ A professional. I like to trade with your kind. You actually appreciate quality workmanship. What have you got there? โหดูดาบมันดิมีค้อนด้วยโอ้เป็นเจาะเกราะนะโอเคหน้าไม้มันดีกว่าของเราอีกนะโอเคก็ไม่มีแบบแปรอื่นๆเหล็กก็เหมือนกันหมดทั้งโลกโอเคขายทิ้งไปขายเอาตังค์นะฮะผมต้องหาเงินหน่อยโอเคไม่น่ามีอะไรแล้วสร้างของเรายังไม่มีของแกรนด์มาสเตอร์หรอโอเค So long. ลาไว้ในฐานที่เข้าใจอันนี้คือช่างตีเหล็กใช่ไหม Witcher, remember the นี่คือ Camerlane ช่างทำเกราะ Armor chromed, engraved of. Let's see. เราต้องดูก่อนนะว่าพวกมันคนที่นี่เขาใส่เสื้อผ้ากันยังไงเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าคนที่นี่เขาแต่งตัวกันยังไงจะได้รู้อันนี้แบกของได้110นะฮะความเร็ว90 สเตมิน่านะฮะ90แรงโรสกระจอกนะกระจอกของเรา100แรงโรสนะฮะของเราแรงกว่านะฮะแล้วก็มีพลังพิเศษด้วยนะฮะของผมแรงกว่าแล้วก็มีพลังพิเศษเพราะฉะนั้นผมซื้อแค่นี้ก็พอนะฮะไปมันบวกอีกแค่10นะฮะจะได้เป็น230เนาะจะได้คุ้มนะใช้เพิ่มไม่เป็นไรหรอกฮะอันนี้เกาะมืออุ้ยนี่ดีจังเลยโอเควันนี้ก็ดีนะเนี่ยได้เลิกเปลี่ยนรองเท้าแล้วมั้งแต่คือมันบวกแค่นิดเดียวนะไม่ได้บวกมากเท่าที่ผมกะไว้โอเคเรียบร้อยอีกอย่างเสื้อของเรามันก็โหดนะฮะไม่ใช่ว่ากากเลยโอเคงั้นลุยกันดีกว่า let's go ประตูไหนเนี่ยประตูนู้นอ่ะแต่ผมแม่งกด E รัวๆเลย Need to speak to the Duchess urgently. All right, you scamps. Story's done. Go find your parents. But the Pamarin. What about the story of Rittik and the dragon? A tale's for another time. But take a good look at the man who stands before you now. This is Geralt of Rivia, the master witcher who lent his valiant hand to the defeat of the giant Goliath. Master Witcher, is it true virtue always trumps villainy? นายท่านวิเชอร์จริงหรือเปล่าคะที่ความดีจะชนะความชั่วเสมอไม่จริงคนที่แข็งแกร่งจะเป็นฝ่ายชนะไม่เสมอไปหรอกแต่ก็คุ้มค่าที่จะเป็นคนดีได้ความดีชนะความชั่ว Not always. Could go either way. Sometimes virtue wins, sometimes villainy gets the upper hand. Still worth being good. But why? If it doesn't mean you'll win. Palmerin's story. Think back. A decent man attracts other good folk, makes friends he can count on. A rogue? Well, he can only count on other rogues. And who would you rather have for a friend? A man of virtue? I must agree. Now, that will do for questions. Go find your parents. ความดีไม่ชนะความชั่วบ่อยหรอกนะ Her Enlightened Highness has doubtless arrived at the tourney grounds to watch the battle in the arena. ความดีไม่ค่อยเหลือ Hurry.
We'll be in time to speak with her before the spectacle begins. Lead the way. Who's fighting? Nilfgaardian gladiators? Close, but not quite. As you will soon see. เรียนอะไร Someone's gonna fight a Shelmar with only some bells on its tail to confuse it, slow it down. Whatever is the problem? The beast is a gift from the Emperor, no less. โอ้ยทั้งหมดนี้มันเป็นอันตรายไม่ควรทรมานอย่างนั้น This is dangerous. Bells on its tail aren't enough. I saw a spectacle of the sort of the arena in Nuremberg. There, a knight defeated a Shelmar with bells on its tail. Might have gotten lucky. Shelmar might have been lame. Who knows? Only a Witcher has a real chance against a healthy Shelmar. And that's not even every Witcher. Besides which, releasing a monster that dangerous in front of a crowd, plain irresponsible. Who's going to fight the beast? Guillaume, the young man you met. Yeah. Mentioned he'd promised his heart's captor a monster trophy. Great love demands great sacrifices. มึงโง่หรือมึงโง่เนี่ยมึงสู้ยักษ์ยังไม่รอดเลยมึงมาสู้กับไอ้ตัวนี้ Let's go. ไปเถอะไอคนที่จะสู้ด้วยก็คือไอคนที่สู้กับยักษ์ตอนแรกเมื่อกี้เนี่ยขนาดยักษ์มันยังดิ้นเลยไอตัวนี้มันดูข้างอยู่เนี่ยสู้กับยักษ์มึงยังดิ้นไปดิ้นมาดิ้นไปดิ้นมาอยู่ I dedicate my imminent victory to fair Lady Vivian. แน่ๆ Lady Vivian It's begun. The fight shall have to end first. We must wait. หมอตามันบอดนะฮะ Got a bad feeling about this. ถ้ารู้สึกไม่ดีกับเรื่องนี้เลยท่านอาจารย์นี่ไงปมมือแล้วเกินอ้าวหลุดสวยละมึงไปแฮมทาโร่โดนแฮมทาโร่เลยโดนเลย We have to help him. ไม่ใส่เกราะให้มันเบากว่านี้มันใส่เกราะซะหนักเลย Gotta keep it down. Can only tell where we are when he hears us. Alas, เฮ้ย the beast heaved ทำ its ไมมึงมา foul ทางกู girth, กันล่ะ let loose a roar, and knocked it to earth. Then down came the Witcher with one mighty bound to give fight to the beast. Oi. Its plans confound. The fate of the beast has been weighed by the gods. What? Soon the Lost your Witcher shall nerve? triumph against all odds. The เฮ้ย Witcher เฮ้ย waited เฮ้ย till the เฮ้ย time was เฮ้ยอยาก through. ข้างอยากข้าง Then twelve danced andข้างมากอยากข้างมาก struck the monster right through. เฮ้ยอุ้ยอุ้ยมันข้าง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  Gods die, flee, faint, its racer strikes belly, Sherman's cries sprinkle out, blood transforms โอ้ยไอ้นักพากย์นี่มันก็พากย์ดีเหลือเกินเฮ้ยใจเย็นๆ
Archers! เฮ้ยโอ้โหระวังเพื่อนระวังโอ้ยตีหลังมันไม่ได้ต้องตีหน้ามันบิดแบกฮะ Time to end this. มันปงท่าอะไรกันมันกระบวนท่าอะไรกันใจเย็นไอ้ทิศโอ้เรียบร้อยตายเลยฮะ The Shelma lies defeated by Geralt of Rithia, master of the witchering trade. Behold, as the last gasps of life seep from the beast. กลายเป็นคนดัง Master Geralt, do what you must. Finish the deed. ตายดีกว่านะคืออยู่ต่อมันก็ทรมานทรมานมากแล้วไปได้นะ The monster lies slain. The fight is done. Praised be the victors. คือถ้าอยู่ต่อก็ต้องสู้ต่อให้อินดูใช่มันพ้นทุกข์ไปเป็นไงมึง Guillaume. The lad came damned close to dying. I'm fine. Not hurt at all. Vivian? Smile Mm, as doing befits it. a hero and keep silent. Speech clearly pains you. She approaches. เอาเวลาเป็นห่วงตัวเองอะ Geralt. We must talk. Vivian. You shall talk later in the medic's tent. ไม่คุย Geralt, magnificent, breathtaking. Your Grace. We knew that to summon you was a brilliant idea. We are delighted, ravished to have struck upon it. And I'm truly honored. See to our young hero. Hop, hop. For we must make off with Geralt. We should talk. We had been long awaiting your arrival. Had nearly lost hope. Then suddenly, that entrance, so spectacular. Your Grace. Shaelmars are dangerous creatures, even to knights in full-plate armor. Nonsense. In Toussaint, knights have battled beasts for mere glory since time immemorial. True. Guillaume suffered a few bumps, scars, and bruises, but in return gained eternal glory as he who slew the monster. What about the crowd? Say the Shaelmar had vaulted into the stands. Would have been a massacre. Geralt, though we value your fortuitous intervention in the arena, we would remind you your services have been retained, and as shall soon become clear, you will be generously compensated for completing another task altogether. Your Grace, my contract. I'd like to discuss it. Naturally, but not here. We shall need Damien. He led the investigation pending your arrival. But wherever could he be? Come, we must find him. ข้ามมันดีกว่านะอินดู Tell us, have you come alone? Or did Viscount Julian accompany you? Wish to see Dandelion, Your Grace? Yes. I mean, no. Yes. But solely to tell him we regret. Yes, deeply regret rescinding the death sentence we so justly handed down upon him. If we could turn back time, we would make certain he sat in a tower till he rotted. No, we would ensure he was broken on the wheel, then drawn, hanged, and quartered. เ
ดีแล้วไม่เอาใจดีเลย Ah, the very man we would entrust with these tasks. Damien de la Tour, captain of my personal guard. Your Grace. Witcher. Greetings. Sorry to have to tell you, but the guardsman handling the last victim's body... I know already. The creature in the cellar of Corvo Bianco. Was it the beast? No. A bruxa, a kind of vampire. Not the beast, but tied to it in some way. You know this how? Through careful analysis of the evidence, both on the riverbank and at Corvo Bianco. Do you mean to insinuate the investigation thus far has been sloppy? Geralt insinuates nothing of the sort. We must listen to him attentively. I examined the body of the beast's last victim. Might have found something. Need to analyze it. A quiet place, that's what I could use most right now. And maybe the help of an alchemist or a mage. Also like to hear all you know about the previous victims. Take it Sir de la Tour is my man for that. Firstly, call me Damien, please. Secondly, you should know I spoke against summoning you here. I've heard much about you. You bring trouble, or thus far have, always. And we've enough trouble as it is. Yet we are capable of defeating the beast on our own, without an outsider's help. I've no doubt about it. Damien, we settled the matter of the Witcher's employ some time past. Definitively. Since you have broached it nonetheless, let us discuss Geralt's pay. Are the legends true? Do Witchers usually demand that which you find at home, yet did not expect? Hmm. ขออะไรก็ตามที่คนนั้นเมื่อกลับมาไม่เสมอไป Not quite, Your Grace. Law of surprise, it's something we invoke at times, but rarely. Usually we just take gold. Disappointing. This law sounds rather romantic. On the other hand, on returning to the palace, we would likely find impatient petitioners or a set of sample fabrics for a new dress. Poor rewards, both. I fear you'd not have much use for any of the surprises we are likely to come upon. Thus, we've decided you shall receive the deed to a vineyard, Corvo Bianco, and the sum of coin. You will doubtless consider this adequate. Title to the vineyard shall be given to you at once. Surely you'll need lodgings while you hunt. The coin, however, will be yours only once you have slain the beast. Lovely, generous gesture, Your Grace. Corvo Bianco. Isn't it the Duchy's temporary morgue? Is it now? The Chancellery's bungled things again, we fear. Not to be left unsupervised for one instant. Yet, in its mood, a morgue should present minimal problems to a Witcher. What's more, nothing enhances a wine's reputation better than a grim legend. Thank you, Your Grace. I accept the contract, of course. But as I said before, I'll need some information. How'd it start? Who was the first victim? Crespi was the first to die. He was famed once for his many glorious tournament victories. Then he grew old, hung up his sword, and took to winemaking. Crespi was not loved by the wine merchants. He was ruthless in business and thought to cheat many a time. He asked us for a dispensation from all court ceremonies. We did not grant it. We could not. Once you've taken the oath of a knight, you remain a knight till death. How'd he die? Where'd they find the body? Quite unusual, the circumstance. He was at a feast when suddenly one of his fellow feastgoers noticed he was missing. The town watch found him an hour later. On his hands and knees, propped against the town pillory, his sword hanging from his neck. He had died of wounds inflicted with claws, not a weapon. Blows of great force. So he died suddenly, but the body was on its knees, meaning someone posed it. So it seems. Second murder. Tell me what you know. In the city there are certain nooks. No one reasonable ventures there after dark.
Ramon Dulac's corpse was found in one such place. With the first murder, terror gripped the city. Its inhabitants grew wary, kept to safe areas. Consequently, news of the second victim came to us from a group of concerned cut-purses. Criminals fear the beast? Telling in a way. Take it you've excluded the possibility that Ramon died at the hands of these bandits. Do you believe me an amateur? Not hands, but claws killed Ramon Dulac. The wound was deep, clean. His body was found in the gutter, dressed in nightshirt and cap, a pillow placed under his head, and his sword replaced by a bed warmer. Ramon Dulac, a knight who but a dozen years past was an advisor to our father, the Duke. Someone went to a lot of trouble to make him look ridiculous. Maybe revenge was the motive. It's not out of the question. Dulac had shady dealings with the criminal underworld, but no one ever came forth with concrete proof of any misdoings. So, first two victims were knights, best years behind them. The same could be said of the third. Sir Delacroix was wont to claim that in modern times knights face new challenges, enterprise being the latest addition to the chivalric virtues. He made a veritable fortune in the grain trade. Palmerin even nicknamed him Sir de la Stinchi. Found a coin pouch on his body. Contained florins dating from various times, hailing from different provinces of the Empire. Delacroix loved coin, true, but had no patience for numismatics. Lots of similarities between the victims. All the bodies were found in strange places under extraordinary circumstances. Seems the murderer, whoever or whatever it is, has some meaning to convey. These were honorable men. We are horrified by the disdain, the disrespect with which they were treated. These were knights of Toussaint. Blast it. Might be the point. From what you say, none was a model of virtue. Ever considered that's what the beast's trying to draw attention to? All the murdered men were knights who swore fealty to the 5 chivalric virtues. And even if Knights of Toussaint swear fealty to what virtues exactly? honor, wisdom, generosity, valor, and compassion. 5 virtues. Why are they so important to your knights? Strange question. Your Grace, forgive me. I'm a foreigner trying to understand another land's customs. You are forgiven. According to legend, the virtues we cultivate were bestowed upon us by the Lady of the Lake. How we truly came to espouse them, none remember. In Toussaint, we believe men of low birth should be simple-hearted and obedient. We expect much more, however, of our knights. They are to be soldiers and courtiers, lords and servants. Thus, the need for clear moral guidelines. At the time of his dubbing, a knight vows to demonstrate throughout his life honor, wisdom, generosity, valor, and compassion. Beast seems to be pointing up moral decay, denouncing it. Victims were all humiliated. Might have been murdered to emphasize their lack of specific chivalric virtues. Honor compromised by the pillory. Wisdom by ridicule. Generosity by a coin pouch shoved down a throat. It seems to fit, true, though not perfectly. Can't discount the theory if it's on the lips of everyone in town. Say our reasoning's right. Next murder will be just as showy and denounce the victim's lack of the 4th virtue, valor. We can also assume that victim will be an elder knight. Let's think. At the moment, all the knights are either at the tourney grounds or in the palace gardens. Our annual hare hunt shall begin there shortly. Have you heard of the custom? Milton mentioned something. Seemed excited to prance around in a bunny costume. Not sure why. Hang on. Strange circumstances. A knight advanced in years. The famed cowardice of rabbits. Could it be that simple? Is Milton de Peyrac-Peyren the next victim? Milton also knew Delacroix. Told me so down by the river. Damien! To miss something so obvious. De Peyrac-Peyren, Crespi, Delacroix, and Delac formed a knightly team. It was years ago, but... They were a team? They were close friends, tightly knit, and as such earned the trust of our father, the Duke. We often witnessed him turn to them with delicate matters. Later, their paths diverged. Unlikely to be a coincidence. Beast must know it too.
It's a lead, I'm sure. Your Grace, we need to find Milton immediately. Rather problematic. You see, the garden entertainments are due to start, and he's disguised as the hare, hiding somewhere, waiting for some tipsy courtiers to find him. The hare's hiding place is a carefully guarded secret. We must call off the game at once. First and foremost, we must remain calm. Damien, order the garden searched immediately, but discreetly. By no means can we disrupt the festivities. Panic will only incite the beast to strike sooner. And you, Witcher, follow me. My gardens, my night, I shall take the fall. A murder is out of the question. I will not allow it. Not near my palace. Horses? Ready our horses! Your Grace! ท่านหญิงฉีกทิ้งโอ้โหท่านหญิงฉีกทิ้งเลยนี่เจอโรส What the hell? Why, I should... Your Highness, Mind it doesn't get wrinkled. Onward! Hey! That is silk! Be careful! Give it to me! อดได้ไอ้นะ Faster, Geralt! Right like the wind! Full speed ahead. เร็ว Your เร็ว Grace seems right at home in the saddle. This way! Through town! Try not to lose your way! Sharp right! Take care! Step aside! Good! Let's follow her. Follow the Jagessa. Look, it's her. It's เฮ้ย Clear a path! Clear the way, I said! Take good care, Cecil. Is this part of the game? มันรีบขนาดนี้เลยกันนี่ It's here! Just round the corner! Hurry. We must go to where the game is being held. The participants must find a unicorn's horn, a golden fish, and a phoenix egg. With these in hand, they can deduce where the hare, Milton, hides. Mean we need to find those things too. We've no other option, but time is of the essence, so we shall have to break the rules. On second thought, through here. I shall show you where the hunt plays out. Then we will split up. You will get hold of the unicorn horn and the golden fish, while I nab the phoenix egg. That will be quickest. Golden fish. Do I need a rod or a net? Please, Geralt. It's not a real fish. Look there, towards the water. See the lights? The hunters are trying to hook the fish from boats. You must simply dive in and find it. The unicorn. How do I catch it? It's terribly skittish, true, but I'm sure you will find a way to earn its trust. It runs around over there, look. The golden fish and the horn both contain things or clues that will help us find Milton. Once you have fish and horn, find me among the other phoenix egg hunters. All clear? Then let's get to it. มันค้างมันเป็นวังแบบฟอสเซนอะ waters run deep. โอ้ดูดิโอ้ลักไก่ไม่ได้ฮะ โดดลงไปนี่กูขาหักไงลักไก่ไม่ได้นะ ไปเร็ว
Such are the times, my good If one fellow. were to call a state courageous or coward, what other part of the state would one have in mind, if not that? ไง But เดี๋ยวหายูนิคอร์นก่อนนะ true unicorn. ยูนิคอร์น Perhaps an apple will work. Or some sweets. We would not be in this predicament, dear sister, were you still a virgin. Do you really wish to have this conversation again? Here and now? Hush, or you'll spook the beast. We shall try the sweets. Hey, folks. Gonna have to ruin your fun. Sorry. Who's that? Blue. Blue. Stay Money. calm. Shh. Calm down. Easy now. Well, that's hardly fair. Flagrant cheating is what it is. Sirs, we must teach this scamp some proper sportsmanship. ออกไป Listen, we didn't break any rules. คนเขารีบกันอยู่ He won fair and square. We were unlucky, that's all. We must try to grab the next clue. ไปฮะ รีบไป งานรีบ งาน Gardens รี are บ huge. Be better off on horseback. Unworthy. Lulu, Entirely Lulu. inappropriate behavior. มันจะมีคนโดนสับแป๊บนึงเดี๋ยวกูนั่งก่อน มืดแล้วกันไม่ค่อยเห็นนะฮะโอ้ยแม่งพอสว่างปุ๊บนี่คือแบบ สว่างจัดเลยอ่ะดูงานรีบ งานรีบ งานรีบจะมีคนตายถ้าเรายังช้าอยู่เนี่ยจะมีคน This should be easy to spot once I'm under. These knights of ours should turn their attention. What the blazes? Did someone just dive in the water? Perhaps that's the way to do it. Sure, if you're a peasant. กูลงมางมเลยกูลงมางมหาเลยทำไมมันมีแต่ขนมไว้เฮ้ยดูลุงขนมหมดเลยอะไรวะเนี่ยดูลุงอันนี้แน่นอนนะไอ้เคี้ยมึงใส่ไว้ไหมอาจารย์นี้นะเจอแล้วเฮ้ย Hey, wait. Stop. It's important. King Cormorant, sire, accept this offering we bring. Prithee cast upon us your merciful eye, and bear before us its secrets. As the moon is heavily coursed of trace, in my domain I await that moment of grace, when a soul of good or ill repute brings me a gift, fitting tribute. มึงลีลาไอ้เหี้ยเอามาดิ ลีลา A key. โอเค Why, you bomb-botched wretch! มวยลีลาไง Ruins เฮ้ย Graceful. ว่ายน้ำไปเร็วงานด่วนนะเร็ว A
appearance is deceived. It's positively useless. She can't possibly see a thing. โอ้ยเรียกรถไม่ได้ด้วยต้องวิ่งดิบเร็วงานมันด่วนนะเร็ว Truly, to send away. If you please, Your Grace. We do not please. We act out of the highest necessity. All shall be explained later. But it's against the rules. I am the rules. ข้านี่แหละคือกฎพูดให้มันรู้เรื่องหน่อย Geralt! At last. Got a key and a clue. And I've another. Show me yours. Who wrote this drivel? I begin like a groaner, hollowed out with ease, then end like a mouse with a head of hard cheese. ในถ้ำในห้องครัวพระราชวังมันคือเรือนกระจกสถานที่ครับแคบไม่รู้อ่ะG E อะไรวะ อะไรอ่ะLet's see. Grown with ease gives us green, right? And mouse with the head of hard cheese. Greenhouse? You're a genius. Several greenhouses in the gardens, indeed, but only one where it looks, the key to which looks just like the one we found. Greenhouse it is then. Let's go. โอเคสรุปคือถูก ไปเร็วกูจำได้เป็นห้องครัวพี่หรอกจำผิด หรือกูจำผิดวะ Wait here. รอนี่เลยองค์หญิงเกิดองค์หญิงโดนชั่ว หัวหลุดนี่กูเป็นเรื่องเลยโอ้โหไปแล้วหนึ่งนะชิปหายแล้วเฮ้ยมึงโอ้โหใจเย็นโอ้มันบิงได้ฮะ What was that? โอ้โหไปการไล่ล่าแบบทอมครูซไงของ Assassin's Creed ชิบหายแล้วฮะมาเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนดาบนะฮะเวล41แล้วต้องหาดาบใหม่ I'm here. เราคุยกันก่อนไหมพี่ This belonged to you, maybe? It did, but you may keep it. I've a new one. I do not know you. I've done you no harm. Yet first you butchered a Bruxer who was dear to me. Now you pursue me. Why? You've killed 4 innocent people, at least. And you? How many innocents have you cut down? ก็เยอะอยู่ ก็เยอะอยู่ Not here to talk about me. Yet that is exactly what we are doing. So, did they send you after me? Who are they? What do you mean, they? Duchess hired me. You've been murdering her subjects. Is it as simple as that? I would ask you to convey to the Duchess that I've but one victim left, but you'll not get the chance. ใจเย็นๆโอ้โหแวม
มไพร์อีกแล้วเจ้าโอ้โหเยอะมันเก่งมากเลยเนี่ยโอ้โหใจเย็นโอ้โหใจเย็นพี่ทิศใจเย็นพี่ว้าวมันข้างโอ้ยกูโดนละเริ่มโดนละใจเย็นไหนมันบอกว่าช้าลงวะเนี่ยไม่ได้ช้าลงเลยมันเข้าหลังรัวๆเลยใจเย็นอีกทีมันเป็นไรโอ้ยCome on, come closer. ติดว่ะไฟเลยผมมุดไฟกันโอ้ยดูมันนี่โอ้ยโอ้สู้ไม่ได้แพ้คัตซีนไอ้เฮียนี่มันก็เก่งเกินเฮ้ยแต่จริงๆยังสู้ได้อีกหน่อยนะมันตัดเขาตีนโอ้ You were to stay where you were. Regenerate. I know you're in trouble. I can help. I'll help myself. No, he's my friend. โอ้โหไส้อัวYes, Geralt, it's me. Regis? You all right? All is well. All's in order. Wounds such as these heal on vampires in moments. But we've not seen one another in ages, my friend. At least in human terms, that is. How's this even possible? Last I saw you... I was a bubbling, shapeless smear, having been rather spectacularly melted into a column of a certain castle. In somewhat better shape now, as you can see. Hardly peak form, mind you, but were I human, folk would think me a demigod, I dare say. I'm sorry. What happened? It was my fault. Never got a chance to apologize. No need, Geralt. Bygones. I did not have to join you on that expedition. No one twisted my arm. จะฟื้นฟูกลับมาได้ยังไง Miraculous regeneration. How do you manage it? I had help. From the one you hunt. Him? How? And what have you been doing all these years? Not the time nor place for such stories. I suspect we'll get a chance to speak at ease and at length later. Now, however, we must deal with the reason that brought us both here. โอเคฮะก็คือรีจิสนี้เขาเป็นแวมไพร์นะฮะเขาเป็นแวมไพร์แต่คือแกรอนึกว่าโดนฆ่าไปแล้วเพราะว่าถ้าในนิยายแต่จริงๆไม่ต้องดูในนิยายดูใน YouTube ก็ได้เขามีช่องข้อมูลอยู่นะฮะก็คือรีจิสโดนเผานะกลายเป็นขนมปังปิ้งเลยนะฮะ
แล้วก็ไอแวมไพร์ตัวเมื่อกี้น่าจะช่วยโอเคประมาณนั้นโดนเผานี่จำไม่ได้ว่ะจำรายละเอียดไม่ได้กูลืมนักฆ่านี่มันฆ่าตามมา Local serial killer seems to obey you. Maybe you could talk him out of it, convince him to stop murdering. Why do you think I've come? เดี๋ยวค่อยว่ากันพาร์ทหน้าน่าจะดีกว่านี้เดี๋ยวไปหาข้อมูลมาให้ Though you must certainly recall that จำไม่ค่อยได้แล้วกูลืม So that's his name. He's your friend? You might call it that. Though Detlef is, how would you humans put it, more bestial than I am. But not to worry. I'm working on him. Haven't exactly done a great job with that. He's killed one night since I got here, at least 3 others before I arrived. For good reason, I'm sure. Understand, Detlef is not some decadent shit who kills for sport, or to assuage a dryness of throat or a dullness of mood. อะไรที่ทำให้เขาต้องฆ่าเจ้าจะแน่ใจข้าไม่สนเกี่ยวกับหัวใจของเขา So in your opinion, what are his reasons? Precisely what I wish to find out. And then I will convince him of the error of his ways. Got a lot of faith in the guy. Despite appearances to the contrary, you two are quite alike. You've both noble hearts, yet you both are wont to perform ignoble deeds. When circumstances force you to, of course. Remember the year 964? That was 3 centuries ago. Blind fear gripped Rivia, Lyria, and Spala. Women and children were dying. Their mutilated, dismembered corpses littered the fields. Brute of Lyria. Read about it. Chewed up almost 200, then fell to a common poacher supposedly armed with a dagger blessed by some prophet. It fell to Detlef, who then found a poacher asleep in the brush near his snares and dropped the fiend's corpse at his feet. And thus, a legend was born. Vampires rarely help humans. Must have had his own agenda, hunting the beast. You err. He slew it for one reason alone. The monster killed a lad who once, in the street, had offered Detlef an apple, expecting nothing in return. Terribly noble of him. You do not have a monopoly on altruism, my friend. Vilgefortz melted my body. Detlef found what was left. As per our codex, he had a choice: to leave me where I was, or to care for me and nurture my remains. He chose the latter, regenerated me at no small expense in his own blood. Do you know what that means to a vampire? The gravity of the endeavor? Probably same thing it means to a human. You owe him your life. Much more than that. The act itself made us blood brethren. A bond so strong humans cannot even imagine, which is why I know something ill is afoot. Always had an overdeveloped sense of empathy. Each vampire has a unique talent, one they hone over centuries. It's precisely what renders us so difficult to classify. Detlef's trump card is his herd instinct, his tribal propensity. In point of fact, he prefers the company of lesser vampires and shuns that of humans. If he walks among you, killing egregiously, it can only mean something's upset him immensely. Anything specific? Some set of things that'd be likely to set him off? How should I say this? Detlef doesn't understand men, their world, its rules, its conventions. He's naive in a sense. He doesn't comprehend your games, knows not what it means to lie, deceive. Suggesting he's maladjusted, and venting his rage. I'm suggesting maladjustment can at times breed conflict. But is it the case this time? I cannot say, but intend to find out. Gotta find him, before something upsets him even more, and all Beauclair is awash with blood. Well, we share a cause then, just like the old days. Not entirely. I mean, when I find him, you know. I know you've a contract on his head. Yet your true task is to stop the beast killing, not necessarily to kill the beast, am I right? All in all, sure. Let us find him. By the time we do, I hope I'll have convinced you Detlef is no monster. Fine, all right already. But for now, evidence is stacking up against him.
Hear that? The posse. Knights must have tracked me here. I prefer they not find me here. I've makeshift quarters at Mère Lachaise Long Cemetery. We'll meet there. See you. มันเป็นควัน CG แบบเดียวกับที่อยู่ในอังกอร์อะ Witcher, we flew here as fast as our courses would carry us. Yet I fear we're late all the same. Pray, where is the beast? Still investigating. About to inspect this site. Withdraw your men before they trample all over the evidence. Sirs, we must let the Witcher do his work. Milton's murder cannot go unavenged. โอเคโหเลือดกูแดง เลือดกูแดงเลยเนี่ยขอนั่งสักชั่วโมงโอเคโอ้แม่งไอ้เปรตนี่แม่งแกร่งมากเลยเนี่ยเดี๋ยวผมต้องหาทางแก้ละอย่างงั้นนี่จะเจอรอบหน้าเราน่าจะไม่ไหวแกร่งเกินนะมันแกร่งเกินนะโอ้โหเนี่ยคุณนี่ได้เกียรติแวมไพร์แม่งเก่งเกินจดหมายรักลงท้ายด้วยสลออีโอคีไป Allow the Witcher to ply his trade. โอเคได้อิสระละ ในที่สุดเสรีความว่าเสรีก็เป็นของเราได้เวลาเที่ยว ก็คือเราต้องไปหาไอ้เดสลาฟนะฮะที่ไหนไม่รู้เดี๋ยวไปที่โรเจอร์ที่เบือนั่นแหละที่นั่นแหละใช่ ที่นั่นแหละเราก็จะเจอเดสลาฟแล้วก็ให้เดสลาฟมันช่วยเราหน่อยนะแป๊บหนึ่งนะจ๊ะลุงขอคุยเรื่องโพชั่นก่อน Show me. โอ้นี่ไงนี่ส่งคืนแต้มความสามารถทั้งหมดที่การพัฒนาเปลี่ยนรูปความสามารถจัดสรร2,000ก็ซื้ออีก2 ขวดโอ้โหเฮียขวดละ1,000อันนี้คือสูตรคราฟนะฮะสูตรคราฟน้ำยากูซื้อแม่งละของมันต้องมีเงินเป็นหมื่นหมดในพริบตาเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะผมพอจะมีเหรียญโบราณอยู่เอาไว้เดี๋ยวเราค่อยไปแลกแล้วกันนะฮะพอจะมีเหรียญโบราณอยู่2-3 อันนะเราไปแลกมาแล้วก็เอามาทำเป็นวัสดุโอเคไอ้นี่ซาสารเขียวนี่มันไม่มีให้ทำจริงๆนะเนี่ยรีบไปหาจากไหนวะอันนี้ซาสารแดงใหญ่โอเคระเบิดไม่ต้องภารกิจไม่ต้องBlackwater Thunderbolt มอบโอกาสระหว่างเกิดพายุ Thunderbolt ระยะเวลาที่ขยายมอบโอกาสคิดข้อขณะที่เกิดพายุเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดระยะเวลารักษาพลังจำนวนเท่ากับเป็นพิษไม่จำเป็นอ่ะกูต้องการแบ็คบัตอ่ะไม่ใช่สสารตัวเดียวกับที่กูกำลังหาใช่สสารตัวเดียวกันปะคือถ้าเกิดโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งใช่เลยจำเป็นแล้วสงสัยผมต้องไปค้าของก่อนวะเรื่องแล้วเติมแบ็คบัตมันจำเป็น Thunderbolt กินเข้าไปก่อนฟูมูล
น้ำมันใช่น้ำมันแวมไพร์ออยล์ใช่เลยมีแวมไพร์ซูเปอร์แวมไพร์ออยล์ไหมโอ้นี่เลยฮะนี่เลย50%กันเหนียวแล้วเจอตัวอย่างนั้นนะ Need to get going. โอเคเดี๋ยวผมขอลงนะฮะเพราะว่าตอนนี้เงินผมเริ่มน้อยแล้วอันนี้ขนาดเราเพิ่งมานะฮะมันเอาซะผมกลับมาจากเกือบ 20,000 กลับมาหมดตัวอีกอีเบนะ Sir, a letter for you, sir. อะไรวะ Letter? Who from? Can't rightly say, sir. I was just to deliver it. อะไรอ่ะอะไรเด็กดอกโบสแตมเขียนว่าค่าจ้างส่งแล้วให้ติ๊บก็ได้สงสารเด็กนะ Thanks. No, sir. Thank you. And I truly hope I'll be of service again. เขาเรียกว่าให้ติ๊บเด็กมันหน่อย My dear friend. ถึงเพื่อนรักของข้า I've been told you're on a jaunt to Tucson. I do hope you don't overtax yourself during the wine festival. The effects of such exertion at your age can indeed prove most detrimental. I've come upon some information which might be of interest to you. While browsing through a colleague's book collection, I found mention of one Professor Moreau of Beauclair, who conducted research into Witcher mutations. The details I've come to learn are rather vague, and his laboratory's location remains a mystery. Yet his journal should at least provide hints as to both. It is said he was laid to rest with it in his tomb. I enclose a map I found in the tome I happened upon. Though less than completely legible, I trust it will prove useful nonetheless. Should you grow tired of sampling Beauclair's ladies, wines, and other exquisite delicacies, this matter might prove a fruitful diversion. Investigate at your leisure. Your friend, Yennefer. A professor who studied Witcher mutations. Might actually be worth looking into. Okay, huh? By the horrid beast, Milton the Peyrak Peyran falls victim. ภารกิจคืออยู่ตรงนี้ใช่ไหม To his own cowardice. แล้วภารกิจของเยนนิเฟอร์คืออยู่ตรงนี้โอเคงั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันจดหมายรับจากเยนนิเฟอร์ The Duchess and the chivalric knight is one. You cannot escape your destiny. I follow my destiny. The pleasure is all mine, truly. Greetings, brave hero. I am Raphael de Serman, and I am the Ducal Camarlengo. I'm Geralt. So what is it you do here? I pay the knight's errand. For what? Our knights wander the roads, protecting Tucson from bandits and monsters. It is fitting and just that they be recompensed appropriately for these toils. Note, sir, that should you successfully smash a Hans, save a brother knight from peril, or extract a captured merchant from the hands of cutthroats, come see me. You shall be rewarded. Wouldn't mind a glance at your... โอเคมีอะไรก็ไม่รู้โน้ต6 บาทน่าจะมีประโยชน์นะโอเคมันเป็นแค่ขยะไอ้เหี้ยโอเคข้ามไป Well, go in peace for a night. ก็คือถ้าเกิดเราช่วยอัศวินเนี่ยเราก็จะได้ตังค์นี่เดี๋ยวค่อยว่ากันอันนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะเริ่มรับไซด์เควสแล้วก็เปิดแมปก่อนนะฮะอันนี้เริ่มจำเป็นแล้วเพราะว่าตังค์ผมเริ่มน้อยต้องใช้ตังค์เยอะขึ้นนะในการหาตังค์ในการทำอุปกรณ์แล้วก็น้ำยานะตอนนี้เริ่มใช้ยาแล้วตอนแรกไม่เคยได้ใช้ตอนนี้ต้องเริ่มไม่ไหวเนี่ยแวมไพร์ตัวเดียวแม่งกูเครียดเลย
Knock c'est la vie. Might be worth looking into. Take good care โอ of เคงั้นเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวมานะออกไปห้องน้ำไปเข้าซ่วมมันSomebody needs an escort. Not something I do often. นี้ก่อนฮะเดี๋ยวผมจะเริ่มเดินเล่นหน่อยนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวไปตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้แล้วก็ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องไปเนาะเพราะว่าตรงนี้เป็นเควสหลักแล้วก็เดี๋ยวเรามาเข้าหาเควสพวกนี้แล้วกัน Might be worth investigating. When I used to escort. Not something I do often. It might be worth investigating. Have I gone absolute
ส่วนการช่วยอัศวินนี้เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวเราค่อยช่วยแล้วกันนะฮะเพราะว่าเท่าที่เล่นมาเนี่ยช่วยตัวเองก่อนนะเท่าที่เล่นมาได้20 กว่าเอพิโซดเนี่ยช่วยตัวเองก่อนที่จะไปช่วยคนอื่นเพราะว่าถ้าเราไม่มีตังค์ชาตินี้ทั้งชาติก็ทำเหี้ยอะไรไม่ได้ The serendipity. I'm so glad you're back. Master Witcher, what luck to happen upon you. Got work for me? New contract? Of the contract in question, you acquitted yourself beautifully years past on your last sojourn in Beauclair. I was in a bit of a bind at the time, do you remember? Yet I swore a solemn vow to pay you in full one day. Guess it rings a bell. Sadly, you went on your way before I could settle matters with you. So, I took your coin and placed it in an account for safekeeping. What kind of account? A savings account at Cianfanelli Bank. You need but walk in and withdraw. The sum must be rather substantial by now. Thanks. Head over there first chance I get. Gotta stop by that bank. จะต้องแวะไปธนาคารหน่อยเดี๋ยวค่อยทำทุกอย่างฮะเดี๋ยวค่อยทำหมดเลยฮะเดี๋ยวก่อนกูเอานี้ก่อนโพสมากูไม่อะไรกันเควสเต็มไปหมดเลยเควสเต็มไปหมดเลยว่าไอ้มันมาแป๊บเดียวมันบอกว่ามีเควสอยู่ข้างบนนู้นนะไปกันเถอะโรสเราทำให้เสร็จเป็นอันๆดีกว่าถ้าแม่งคิดที่จะทำทุกอันนี้แม่งวันนี้ไม่เสร็จหรอกไอ้คิดจะทำทุกอันนี้ผมวันนี้ก็ไม่เสร็จหรอกทำไปทีละอันแล้วกันได้เที่ยวแล้ว Inscriptions in Elder speech. Damn, Professor's journal's long gone, but in our hearts, somebody else found out about it too. Elder, look around, see if I can find something else. Professor certainly can't do much to help me with my search. ดูเหมือนว่าศาสตราจารย์ผมจะช่วยอะไรเราไม่ได้นะศาสตราจารย์กูกลายเป็นขี้เถ้าแล้ว Narrow and shallow. Somebody's small, light. Woman, maybe? Damn it, where the trail breaks off. Wonder if the grave robber learned more than I did. Won't learn anything else here. Map Yen sent me will have to do. Also, Epitaph mentioned both Ellerin and Dolnevde, Valley of the Nine. ตรวจสอบแผนที่ของเยนSite marked on the map's all wet now. Sonratua flows through there. ใช่ไหมงั้นเรามาที่นี่ก่อน Must be where the Valley of the Nine once lay. มาโรส Need to explore the location. อันนี้คือศาสตราจารย์คนนี้ที่ผมกำลังทำเนี่ยเยนบอกว่าเขามีส่วนในการกลายพันธุ์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าน่าสนใจบางทีมันอาจจะทำให้เราแกร่งขึ้นเดี๋ยวต้องดูก่อนนะเพราะว่าเอาตรงๆนะไอ้หลังๆเนี่ยผมจำไม่ค่อยได้แล้วลืมเงาโอเคแผนที่เดี๋ยวค่อยๆไหลไปแล้วกันนะฮะไม่ต้องรีบหรอกใจเย็นๆจ้าตังค์ไม่เหลือแล้วจ้าเหลือแค่10,000ทำอะไรได้ไม่เยอะหรอกนะแค่คิดจะทำแม่งก็หมดตัวแล้วอีกอย่างผมต้องเจียตังค์ไว้ซ่อม Show me what you got. แกรออารมณ์ไม่ดีอะไรลูก
ลงไม่ดีพานใส่รถนี่ใส่เสีย Hey, don't you step on me. ร้อย Hey, Edgar. Are the rumors true? Are there elfin ruins somewhere? เสานำทางที่นี่อยู่ไหนนี่โอเคเจอแล้วมารอสเปิดแผนที่ด้วยแล้วก็เดินเล่นด้วยแล้วก็ทำเควสด้วยนะเราต้องไปโดดที่แม่น้ำโรสอยู่ไหนโรสอย่าดื้อ Full speed ahead. Let's go คือแถวนี้วิชาไฟเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้นะวิชาผักกับวิชาทำให้มันช้าลงผมว่าจริงๆเสือดำโอ้ยมันเป็นไงไอ้น้องโอ้โหโอ้ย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 เฮ้ยทำไมไม่ฟันอ่ะเป็นไรเนี่ยเฮ้ยเป็นไรอ่ะทำไมไม่ฟันวะทำไมผมฟันไม่ได้อะเมื่อกี้เป็นไรวะแล้วกูเป็นอะไรเนี่ยแม่งกูโดนมันจ้วงเอาไอ้แกรอมึงกวนกูละไอ้เหี้ยปล่อยให้มันจ้วงเอาอีกเวทตายห่าโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนวิชากันหน่อยนะต้องเอาวิชานี้ออกก่อนต้องใช้วิชาปัดลูกธนูแล้วก็โอเคอันนี้ต้องใช้นะฮะทำให้ศัตรูมันช้าลงนะฮะเพราะว่าผมสู้แวมไพร์หรือว่าสิ่งที่มันเร็วกว่าเราไม่ค่อยได้เริ่มสู้ไม่ได้ทำอะไรกันแมงอะไรแมงอันนี้สิอันนี้ดับเงินอยู่ไหนอุ้ยอะไรวะเนี่ยกูไม่ใช่คนแถวนี้นะกูไม่รู้คนแถวนี้จะสู้กันยังไงเฮ้ยวันนี้ว่าพี่ไม่ใช่คนแถวนี้Spores will sprout again. Should destroy the area if I want to get rid of them for good. เฮ้ยฮะปัญหาเลยคือกูไม่ใช่คนแถวนี้ กูไม่ใช่คนแถวนี้แล้วมึงเอาน้ำมันหาอะไรมาใส่เนี่ยออกได้ไหมเนี่ยน้ำมันเนี่ยน้ำมันนี่ผมเอาออกไงเนี่ยแต่คือเมื่อกี้โดนน้ำมันแวมไพร์นะผมเลยต้องเอาออกไม่ได้หรอกน้ำมันแวมไพร์แม่งแพงไงกูเกือบหมดตัวเลยเนี่ยแล้วดีด้วยไงถ้าไม่ตั้ง 20% นะฮะอย่างแรกต้องหาชุดเกราะใหม่2คือดาบใหม่ไม่งั้นวันนี้แม่งกูไม่ได้ไปไหนแน่
เฮ้ยเป็นเฮียอะไรเนี่ยยิงออโต้สิโว้ยไม่เล็งหรอกไม่ยากจะตายชักไม่ใช่แถวนี้ไม่ใช่แถวนี้เฮ้ยต้องฝั่งนู้นผมนำผิดจุดนำผิดจุดเนี่ยภาพแตกเดี๋ยวออกเข้าใหม่กันแตกเลยตอนนี้ต้องเข้าไปดูGrave robber must have found something in Moreau's tomb to activate the entry portal. Wonder what surprises this place has in store. ไปฮะแถวนี้น่าจะมีเรื่องImplanted spikes. เอ้ย Sick sense of humor someone's got. ไอ้ที่เอาน้ำมันออกไงวะไม่เป็นก็ไม่ต้องถอดนะโอ้ยเฮ้ย
อีส้นตีนกูติดอะไรทำไมฉันรู้สึกว่าตรงนี้จะมีเรื่องอันนี้ไม่มีประโยชน์กดค้างเฮ้ยมาถึงก็มีเรื่องนะได้ทำการลองเวทใหม่ไปทีนึงฮะมาถึงกูมีเรื่องเลยเกมแม่งพอไม่จุดพกเพลิงก็มืดบันไลเลย Blood-soaked. Grave robber was wounded while attempting the climb. Needed to bandage up. Managed to avoid the panthers at least.เห็นก็ว่ามีบอสดูแบ็คแพนเทอร์เฮียดาบกูเจ๊งเลยดาบกูเจ๊งเลยเป็นแบ็คแพนเทอร์นี่แถวนี้จิตวิญญาณแห่งเสือไงร้ายมากร้ายมากไม่จะลงไปทำไมเอาเลย Course. Locked. Notes I found mention 4 protruding stones. Gotta press them somehow. Crossbow maybe? Could try to hit them. อ้าวแล้วให้กูยิงทำถ้วยเลยเนี่ยอ๋อมันมีหลายจุด
แล้วกูยิงทำไมวะยิงไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้กูยิงทำไมเนี่ยเอาไอเราก็ว้าวุ่นเลยอ๋อนี่ไงนี่ไงเปิดแล้วอีกจุดหนึ่งเรียบร้อยไอ้นะ Not bad. Wouldn't mind having something like that myself. มันคืออะไรอ่ะไม่กูว่ากูรอดจากมอนเยอะแล้วนะ Not bad. Wouldn't mind having something like that myself. รอดจากมอนสเตอร์มากมายฮะInteresting as places go. Seems someone put a lot of thought into its design. Should look around. Unwanted guest. Intruder. You are not welcome. Yeah, figured as much. Damn, you're ugly. ลายเบนดักนะลายเบนดักไว้ก่อนไหมเดี๋ยวนี้แม่งเถื่อน Great. Portals. This just keeps getting better. Damn it. Back where I started. Damn it. Back where I started. นี่ทีใหม่โอ้โหเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าชิบหายเลย Alright. Now to find the next portal. เราต้องหาประตูมิติต่อไปจุ๊บเฮ้ยมึงจะโดดลงมาทำไมโอ้ไรเหี้ยประตูมิติมีเป็นร้อยบานแล้วดูบานนี้แล้วกันนะ Damn it. Wrong again. Could be some clue around here. Clue around here. กูจะรู้ไหมเนี่ยบานไหนเนี่ยไอเราก็ว้าวุ่นเลยทีนี้ Damn it. Back where I started. Alright. Now to find the next portal. งั้นเอาเข้าไอประตูข้างหน้านี้เพราะไอหูนี่มันหันหน้ามา ถูกนี่ Alright. Now to find the next portal. นี่ไอหุ่นนี่มันหันไปทางนู้นเนี่ยเซฟกันตายก่อนเดี๋ยวกูโดดลงไปแล้วกูมองนี่ไงโอ้โหมันปิดไว้อย่างนี้ฮะให้แน่นอนโอเคทำอะไรไม่ได้มันไงนี่ Damn it. Back where I started. ยังกูเริ่มรำคาญแล้วนะAlright. Now to find the next portal. ไอ้ประตูเก่าอันนี้ประตูอะไรไม่รู้
ทางที่มันไปยากๆมันใช่แน่นอนนะเชื่อผมนี่เป็นไงโอ้จำไว้ฮะต้องเลือกทางที่ยากที่สุดทางง่ายทีไรไม่ไปไม่ได้ทุกทีมากูหยิบฉวยละCrystals. Should mount them in the megascope. Missing 2 crystals. Megascope. Just need to pick an entry. Years of experiments, research, sacrifice, all for naught. I have failed to achieve my defined objective. Each mutation I applied to my subjects proved ineffective when applied to Jerome. What I meant to cure him of his witcherism, that which I meant to restore to him a normal life, only deepened his mutations, further augmented his speed and strength, rendered him yet more inhuman. It seems my son must remain a witcher forever. I have failed. The time has come to abandon this place. Return home to Lydia. She may yet deign to take me back. The contraption and mutagens I leave here, let them wither and crumble, as did my dreams of regaining my son. So the professor wanted to reverse the mutation's effects. Ended up deepening them. Stroke of luck for me. Could profit from his failure. Observation number 30. The mutations do not set in at once. Curiously, they do not develop over a span of time. Rather, for a mutation to progress towards completion, the appropriate mutagen must be applied continuously. The subject does not bear this well, but I found a way to make the mutations less taxing, invasive. To the mutagen base, I add the albumin of a mutated giant centipede egg. Stored in a glass terrarium, the eggs do not develop, remain small. The eggs themselves are a sight to behold. Mutated, they are luminescent, emitting a wondrous glow. I can only hope my addition of the albumin will produce no significant side effects. Time will tell. The 18th of Yule, year 1102. Today I begin my great life's endeavor, one greater and more significant than any I have thus far undertaken, for it relates to me personally, to myself and my son. When 15 years passed, a beast of the forest assaulted me. A witcher came to my aid, saved my life. I could not know that for said salvation, I would in the end pay by relinquishing any say as to my own son's fate. Had I the skill to turn back time, I would have done so, and perished rather than surrender to the Witchers my only son. But as it was, on the day when Jerome was taken, I swore an oath on my honor that I would recover my son. Today, following years of research and preparation, I have at last devised a device that allows me to study mutations. If the gods in their goodness grant me but a bit of favor, I shall find a way to reverse said mutations
and restore Jerome to a normal life. So, Professor wasn't out to enhance Witcher mutations, wanted to reverse them. Wonder if he managed, and if there's anything in it for me. So, Professor tried to neutralize the effects of Witcher mutations, only managed to enhance them though. Used the albumins of giant centipede eggs as his mutagen base. Need to go on an egg hunt. Intriguing as machinery goes, but how do I start it up? Guessing this man didn't come here willingly. Moreau must have kept his son in here. Grim. Quite the library. Mostly tomes on mutations and genetics. Preserved organs. Hope their donors weren't forced to give them up. This crystal must go here. All crystals in place. Show me what you got. Just... Observation 22. Despite applying a surfeit of toxic substances, significantly more than usual, the subject displayed no symptoms of overdosing. I believe this to be an effect of the mutations. Thus, a minor success. This mutation should allow Jerome better to tolerate toxicity. Observation 58. Sometimes failure is the catalyst for success. I've discovered a method by which one type of mutagen may be transmuted into another through the addition of certain ingredients. This is a great day for science. In addition, I observed that today's dose of mutagens brought the subject to the brink of death. He then suddenly awoke, revived, his strength renewed. Not wholly, of course, but he did in a sense come back from the edge of death. Whether this is attributable to his mutations or to pure coincidence cannot be ascertained. I must conduct further experiments. Seen enough. คือมันเป็นเครื่องกลายพันธุ์นะ มันเป็นเครื่องกลายพันธุ์ว่ะ Mom's awake and she's not in a good mood. Time to end this. How many of you in there?
กูคงต้องหาชุดใหม่จริงๆนะล่ะผมมีไหวอยู่ว่าไอ้เรายังสู้ไม่ได้ฮะแต่อย่างแรกเราต้องหาทางแก้พิษก่อนไอ้เหี้ยแม่งพิษแม่งแรงจัดเลยแม่งผมโดนพิษเข้าไปชุดเดียวแม่งลดเป็นข้อเลยต้องระวังนะพอตีเสร็จปุ๊บมันตีสวนกลับเลยนะพวกตัว Mom's awake and she's not in a good mood. ตีหลังตีหน้า Another one. Time to end this. Ôi trời, ôi trời. Ôi, cái này sao đấy? Sao đấy? Ôi. Time to end this. Sorry, need your eggs. โทษทีข้าต้องการไข่เจ้าโทษทีนะเจ้าตัวประหลาดอ้อมไม่ทันโอ้โอ้ holy shit เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเอามาเลยสาสารไข่ไก่มาจากข้างบนด้วยโอเคเราต้องเอาสาสารไข่ไก่ไว้ไหนวะอย่าไปปิดเขาสิมองไม่เห็นวางไข่ไว้บนเครื่องจักรอ๋อไอ้ขี้งูฉกกูเลยเนี่ยNo point going in wearing full gear.
Gotta drop my armor, leave my weapons. มาถอดเสื้อผ้ากับอาวุธก่อนนะถอดกันได้เวลากลายพันธุ์ Professor's mutagens might work on me as they did on his son. Well, time to find out. มาปะไลคนเกาะเหล็กไงโอ้โหของมันแรงของมันแรงคุณได้ปลดล็อกระบบกลายพันธุ์ด้วยระบบนี้คุณจะสามารถเพิ่มได้จากปกติทำให้ได้เปรียบในการต่อสู้จากห้องทดลองใส่อาวุธก่อนไอออกแล้วมันออกเลยแหละมันบอกว่าผมกลายพันธุ์แล้วอะต้องใช้ ability นะ ability 2 นะฮะ ability 2 ที่อะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะออกจากที่นี่ก่อนฮะตอนนี้เราแกร่งแล้วเดี๋ยวผมค่อย Power cell for portals. ลองอะไรพวกนี้นอกรอบ Feels dead. Feels dead. Maybe a sign will revive it. ร้อยฮะกลายพันธุ์มาไล่เนาะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันดีกว่าพาร์ท 1มันต้องอย่างนี้ก่อนแหละวีจิสอยู่ตรงนี้ผมมาเปิดแมปทำความคุ้นเคยแล้วก็ Get going. จัดการมอนสเตอร์ชมวิวซิลมอนสเตอร์ผมคงต้องเริ่มเก็บรวบรวมของบางอย่างไอสสารแดงกับสสารฟ้าตัวนี้เขาเนี่ยชมวิวซิลมอนสเตอร์นะแล้วก็หาตังค์และสิ่งอื่นใดคือเรื่องเงินในน้องตรงนี้ไม่มีอะไรรถอยู่เฉยๆดื้อลูกพ่อแค่ลองของเฉยโอเคเรามีที่ต้องไป The dressings, bandages. What's that about?
The dressings, bandages, where did I put them? Forget it. Bandages won't do him any good. What? Oh, but he breathed still a moment ago. Mm-hmm. Breathed his last then. Bled to death. Legs broken. Femoral arteries ruptured. Wound like that, you're dead in minutes. Gods. What happened here exactly? I was rolling through, fully loaded, when I heard screams. This one crawled towards the road, then drooped to the ground, lost consciousness. I jumped down to help him, dress his wounds. Then you appeared. Pretty admirable stopping to help a stranger. Truthfully, when I saw him, I considered it might be an ambush. The thought entered my mind, I near decided to crack the whip. But to abandon a man in need? It's simply not the decent thing to do. Decent enough in many other places, believe me. Before you go on, clean your hands thoroughly and burn your shirt. Might also want to rub some time on your body to be sure. Smell of blood might attract ghouls otherwise. Who might you be, precisely? A witcher. Oh. Do you expect some beast might have killed him? See what we have here. Legs broken, but cause of death's the wound. Small but deep, edges unfrayed. Either a thrust weapon or a thick claw. Maybe a wyvern's. Tough to say, and... breastplate's unusual. Dented. And it's got a patina. An antiquity, I believe. I deal in these things, so... what's puzzling is... why did he don it? Not likely to learn that from him. Now to figure out where he came from. From that house, I'm assuming, but need to investigate. Got some work to do. So long. Too long. Wait, I will come with you. มึงจะไปกับกูทำไมพูดเป็นเล่น Gotta be kidding. This isn't a garden romp. Whatever killed him's damn dangerous and it might still prowl the area, so if it's all the same, I'd prefer to accompany you. So be it. But stay close, keep it down, and don't touch a thing. โอเคฮะตอนแรกว่าจะทำอีกเควสหนึ่งได้อีกเควสหนึ่งมาแทนไม่เป็นไรฮะยังไงพาร์ทแป๊บหนึ่งนะครับ
จัดการในพวกแมวข้างเนี่ย Trail leads to the house on the hill, which stands silent. Strange armor. Wounds unusual too. What's going on here? พวกแมวข้างมันร้ายกันนะเลยต้องไปห้ามหน่อยไม่งั้นนี้ Must have been here he broke his legs. Fell while climbing over the wall. Trying to leave the property probably, after he didn't manage to open the gate. Damn it. Good gods! What the hell's this? Setting for a banquet? It seems so. What's your suspicion? Something dark. Silver tableware. Elven engravings. Servant. Stabbed to death. Over a dozen blows with a sharp object. Some post-mortem. I cannot believe this is the work of a man. It was a monster, to be sure. Throats massacred. One mighty blow. Shield along sides old and dented. Swords ceremonial. And Shea handiwork clearly. อายกโคตรจริงๆผมก็ไม่ได้ไว้ใจหมอนี่มากนะบางทีมันอาจจะแบบฆ่ายกโคตรแล้วแบบโยนความผิด Ceremonial bowls for little sacrifices. Of what? Please do not say humans. Ceremonial bowls for little sacrifices. Of what? Please do not say humans. Burn marks. Something catch fire. Explode. Strong stench. Multiple wounds on the body. All puncture wounds, but hard to tell what caused them. Victim's human, but the attire's elven. Are you certain? How did he come by it? We've so few non-humans in... Fled, then dropped to the ground to douse the flames. Didn't manage. Burnt smells growing fainter. Might have been another luckier soul managed to flee. Double it scorched. Wriggled out of it, tossed it, then ran on. สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับ Perhaps there's no one inside after... I know you're in there. Breathing's loud and clear. Open up. We mean you no harm. มันเป็นหมาป่าไม่มี They remain there? ไม่เป็นใคร Listen, I'm a witcher. I'm here to help you. But if that's gonna happen, you gotta answer some questions first. Who are you exactly? Durant Faucher Plamonton de Safaran, Lord of these lands, and Chairman of the Society of Friends of the History of Tucson. We meet here annually to mark the anniversary of the Elfin Homage, but something like this, why, it's a first. You mentioned them. Who do you mean? Those, I don't know what they were, spirits. It all occurred of a sudden. We were staging a scene, the death of paying homage. There was a flash of light that blinded me completely. I heard cries, though saw nothing. Then felt my own robes were in flames. I broke and ran, threw off my doublet, leapt in here and it shut and locked the door behind me. They pounded on the door. I thought they would get through. I thought I was done for, but in the end, it grew calm. So while reenacting a scene from the past, somehow, unintentionally, you summoned a specter, a Korgorath, or a tube, maybe. What? What now? Best thing? You gotta do it again, of course. Are you mad? Would you have this thing kill us? No, don't want it to kill anyone. Precisely why I gotta do my job. Summon it again, whatever it is, and tend to it once and for all. Durand, think I can reenact the pledge, the giving of homage, alone? It was a great, momentous event. The surrender of Tucson's last elfin king. You will need at least 3 individuals. อย่างน้อย3 คนยืนเมื่อยอยู่นี่ไอ
าจะใจเจ้าได้ใช่ไหม You know what I'm gonna ask for. Need your help. But I'll understand if you turn me down. No objections? Good. Let's get to work. Start by clearing the corpses. Got some time. Won't start the reenactment before nightfall. Things of this sort are a lot more likely to work after dusk. One last thing, though. My pay. Don't work for free, you know. Understood. Just keep the danger at bay, and I shall be generous. Through and through. กำลังขี่ม้าเล่นเนี่ยกูต้องมาช่วยคน I will stand, or rather, sit in for King Ludovic upon the elfin throne, while you, Witcher, will play the Enche ruler. We must don the costumes. All must be just right. Divethaf, the elven king, hosted Ludovic in his own palace upon his own throne, amidst the blinding glow of a plethora of torches.ยังไม่ยอมให้กูเซฟจริงๆนะโอเคมันเพิ่มได้ทุกอย่างนะยกเป็นเซฟเกมDivethaf laid at Ludovic's feet a loaf of binnen and elfin bread. Divethaf filled. At long last, the elfin king grasped his sword and shield, thus symbolically passing command of his armies to humans. ดาบและโล่ออกมาไหนโล่คุยเด้อยังไงที่คุยเด้อโล่ Elfin king, erect in his pride, drew his blade and dropped to his knees. Thus Ludovic then spake. I accept your allegiance and shall return in 1 year's time to... Ah! Look! Look! The statues! Impossible! God's mother! Ui.แล้วมาถึงปุ๊บแม่งด่ากูปัญญาอ่อนเลยมาถึงปุ๊บแม่งด่ากูแม่งติงตองเลยกูยังไม่ทันทำหายเลยน้ำเนิ้มแม่งกูหายหมดให้กูได้ทันทำอะไรบ้างเถอะมาถึงยัดกูเอาพวกขี้ดูดิมาถึงแม่งยัดกูเอาขี้นี่อุ้ย
โอ้ดูดิโอ้ยเหี้ยแม่งแม่มดแม่งมันไม่ได้ไล่เวทแบบปล่อยตรงๆไงคือมันเข้าข้างนะฮะเข้าด้านข้างผมไม่เห็นไม่เข้าข้างก็เข้าด้านหลังคือเราโดนทันทีเลยเว้ยมันทำอะไรไม่ได้เลยต้องแก้เย็นไอ้เหี้ยแม่งมันเข้าแบบโอ้สุดยอดเลยมันยังจะเป็นอย่างนี้ไงเนี่ยแกรอยเห็นไหมมันเข้ามาจากด้านหลังนะฮะทำอะไรไม่ได้เว้ยแม่งคือมันเข้าจากด้านหลังไงดูดิต้องเก็บอีพวกจอมเวทก่อนนะอุ้ยไอ้จอมเวทเนี่ยตัวปัญหาแม่งมันมาทีเดียว They came alive. By what witchcraft? Dunno. Specialize in killing monsters. Reviving them, not so much. I may know what happened. The statues, you see, once stood in the palace of one Defethov. I acquired them a month past because perhaps I should start at the beginning. This Defethov was to pay tribute to humans, producing statues of this sort each year. Yet he did so but once, for he perished in the massacre of non-humans at the foot of Mount Gorgon in the year 782. It's fortunate he did too, as Defethov had planned Ludovic's downfall, for he sculpted not statues, but columns that masqueraded as such, columns activated with words said in homage. Columns that would have turned the king and his bodyguards into so much colorful confetti. Typical. Treachery embodied. Elves. Psheh. You're no better. Elves were just defending their territory. You humans took it, but you still weren't sated. Had to cut the elves down, every last one. You? What does that mean? You're a man as we are. Yeah, in a way. Just ashamed to have to admit it sometimes. Your words? They're wrong, Witcher. But I'll not let you leave empty-handed. Take this as your reward. Farewell. ชิดจนได้พวกระยำWhere's the fire? โอเค
เคทรัพย์สินเราก็เริ่มเยอะนะฮะเดี๋ยวเราค่อยไปขายทำทุนเนาะไอรอสเป็นเรื่องของแบบดาบแล้วก็มอนนะตอนนี้ไม่ฆ่าแล้วกันเนี่ยเสียเวลาGet going. แถวนี้น่าจะเนียนนะ Giddy up. Ha! โอเคน่าจะเป็นจุดเควสนะอันนี้ Give me it all. โอเคข้ามไปตรงนี้ไม่มีอะไรอันนี้คือบ้านที่เราออกมาเมื่อกี้ Slow down. Show me what you got. กูไม่สู้พวกมึงหรอกคือสู้ไปก็เท่านั้นนะถ้าได้ของแบบโง่ๆปัญญาอ่อนนี้ผมก็ไม่อยากสู้เนี่ยต้องดูด้วยว่าถ้ามันสู้มันคุ้มอ่ะมันก็น่าฆ่าอยู่แต่สู้ไม่คุ้มนี้เอาผ่านเราต้องไปไกลที่ Come on. ที่นี่มีซ่อนสิ่งใดไว้หรือเปล่าชักดาบเงินไว้ฮะเป็นแหล่งพลังโอเค Magic. A place of power. เป็นจุดแห่งพลังส่วนตรงนี้จุดแห่งของจุดแห่งไอเทมน่าจะแค่มาเก็บของแบบเล็กๆน้อยๆมากกว่านะโอเคถ้าไม่ใช่ของใหญ่เราไปดีกว่านะแต่ยังมีอีกหลายที่ที่ต้องไปจ้ะไปไหนดีไปนี่แล้วกันโอเคเดี๋ยวมานี่เลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวมานี้เปิดนี้ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะเปิดคร่าวๆเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยหาปากมอด Pretty damn hot. โคตรจะร้อนใช่แกรอโคตรจะร้อนเลยเพื่อนทั้งในเกมและชีวิตจริงโคตรร้อนเลยไหนมึงบอกหน้าหนาวช่วงต้นปีในช่วงต้นเดือนนะเขาบอกต้นเดือนตุลาเนี่ยจะเริ่มเข้าสู่หน้าหนาวนะฮะแต่ตอนนี้ผมถอดเสื้อเล่นเกมโคตรร้อนเลยตะกะเรื่องความร้อนความหนาวเราคงไม่เหมือนกันใช่ไหมอ้าวชี้ชิบหายคุณนี่มันเป็นที่โรสนะฮะที่เห็นเมื่อกี้คือโรสPraise. ไอ้ตัวนู้น This shan't drag on too long. Let's ride. นี่ไงมาคนเก่งคารวะต่อหน้าไอเทมไงคารวะต่อหน้าไอเทมโอ้โหสวยมากไปฮะชาวบ้านมากันแล้วเรียบร้อย We're the Sabermans. What's your stones?
มีไอเทมเก็บได้ปะเก็บด้วยเด็กออกแม่งให้หมดเลยเด็กออกเลยเด็กออ Bloody hell. ไม่เห็นเท่ากับเทคออโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวจะออกสักหน่อยนะฮะเพื่อเป็นการระบายไอเทม We must order more barrels. ขายของก่อนเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อเลยไป Don't know if. Yes. สนไม่สน Of course. ไอเทมมาดูแดกเลยมันไม่ดีไปกว่าของเราหรอกฮะเรียบร้อยขายนี้ไปด้วยเกะกะนี้เดี๋ยวเราใส่อันนี้ดีกว่านะของโรสมันใส่มานานแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนแบบอันที่มันมีเขาบ้างดีกว่าดูดีชุดมันดีนะแต่มันเป็นแบบอันเนี้ยแบบสีขาวนี่ก็ดีโอเคซ่อมแซม Gotta go. ก็ได้กรูไปโซลองเฟเวลของโรชนี่กี่เท่าไหร่60เอามาดูสิเปิดตัวหน่อยหนูหัวเป็นไงมาอยู่หัวแหลม Show me โรช what you หัวแหลม got. ออร่าที่เกิดขึ้นที่โรสนี่มันเป็นเพราะว่าฮานมาของใน Heart of Stone นะฮะที่ผมแลกมานะฮะซึ่งดีมากนะถ้าศัตรูอยู่ใกล้ๆโรสเนี่ยศัตรูมันจะติดสถานะมึนงงนะฮะกับสมมุติเราวิ่งชนเนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกันแต่มันจะไม่ค่อยติดเหมือนกันนะมันเหมือนมันสุ่มติดเหมือนกันแต่ว่าถ้าอยู่ใกล้ๆนานๆจะติด A day like all others. วิ่งไออันมาโรดเนี่ยผมแนะนำ Come on. ของดีจัดนี่ไง Pick and choose while I've the inclination. Once I close this shambles down, you won't see me till next week. ทำไมที่นี่มันไม่มีจุดเปิดวะช่างแม่งนะต่อ Get going. มีสองเควสที่นี่มันมีอะไรให้ทำเยอะนะมีมอนให้ปราบอีกเยอะนี่เราเข้ามาได้ด้วยเหรออะไรอ่ะเมื่อกี้รู้สึกจอมันสั่นๆเราคิดไป Around here, it's wine. น่าจะคิดไปเองมากกว่าเนี่ยไปจะหาดาบใหม่ได้จากนะดาบเงินเล่มใหม่ที่มันแรงๆหรือว่าจะใช้ตัวในเรื่องเสริมอันนั้นก็ดีเวล40ถ้าใช้แก้ขัดก็ไม่ได้นะ Show me what you got. ตรงนี้คือตรงไหนของโลกวะอยู่ข้างล่างนู่นตรงโรชอะ What the hell happened here? เกิดอะไรขึ้นที่นี่วะเนี่ย วัดตับฟักกูชักดาบเลยขโมยเลยน้องขโมยกัดเลยอะไรเนี่ยทำไมมีมอนอยู่แถวนี้ Need to ask around. Locals might know something more.
แปลว่าแถวนี้น่าจะมีเรื่องเหรอให้ช่วยไหมผมว่าในถ้ำนี้น่าจะมีเรื่องชักดาบเงินก่อนมีเรื่องไหมไม่เห็นมีเลยอาจจะต้องเล่นไปก่อนอาจจะต้องเล่นไปต่อแต่เมื่อกี้ผมเห็นคนนั่งอยู่ข้างบนนะฮะไม่รู้ว่าใช่คนหรือว่าคุณคิดไปเองเดี๋ยวลองไปดูดิถ้าเป็นคนเราลองถามเขาดูYes. The forest, welcome. Mighty forest, the brown bears. I'm going to save you, man! What's your stones? Find yourself some work. มันไม่อยากคุยกับกูสักคนเลยนะไม่คุยก็ไม่คุย That grunt will be the end of me. I've lost again. ไม่ว่ากันแล้วกันเพราะว่ารอบนี้ฉันมาเปิดแมปเฉยๆอ๋อนี่ไงมันอยู่นี่ข้างล่างอ่ะเอาติดบั๊กอีกแล้วติดบั๊กติดโหลดเนี่ยแป๊บนึงเดี๋ยวออกเข้าใหม่กันออกไปหน้าเมนูแล้วเข้าใหม่ไม่ออกเกมออกเกมไม่ใช่ตอนภาพเละเท่านั้นเกมมันดีนะแต่มันก็ยังมีบั๊กอยู่นะก็นะค่ายนี้เขามีบั๊กหาเยอะโหลดลอยโหลดลอยแกปราบมอนเสร็จแล้วมันบอกว่าเควสอยู่แถวๆนี้อยู่ข้างล่างตรงแถวโอ้ยI'm going to save you, man! What's your stones about out there? นี่เหรอ Enjoy. We'll stay put here. What the golly blasting devils are you doing, men? What plague? An unfortunate turn of offense, that's all. Get back to chiseling. If we don't deliver that head on time, the infestor will twist my plums off. Is that what you'll tell Emil's widow? That a cow crushed him and it was an accident? This, sir, is a grave matter. It requires a specialist, some mage or warlock. What happened here? Look! It's that witcher who's come to town. Maybe he can do something. An exorcism or the like. We should ask how much coin he'll want. Saw your notice. Got a problem with a cow? Fear a plague, is that it? Yes, indeed. And a horrid one at that. We've irked the gods something true, we have. In Zeracania, they've sent a plague of locusts, then of frogs. With us, they skipped right to raining cows down on us. Enough! Enough! No need to so panic. Come, Master Witcher, I shall divulge to you the matter at hand. อะไรเนี่ย Yes, an unfortunate matter indeed, to be crushed by a cow. A true shame, Emil. He was a good worker. I told them at once there had to be a simple explanation. But that lot, no. Right away they started in screaming, plague! Demanding higher wages for hardship, poor working conditions, you see? They'll ruin me, the blotters. My job
is to figure out why a cow fell from the sky? That it? That too. The thing is, since none bother to clear the cow corpse, some filths overrun the other pit. We fear to venture there. Not surprised. Cow. Where'd it come from? What kind was it? Why, the ordinary spotted kind. Nothing unusual. Its corpse rots in the other pit, sends out its stench, and the meal lies right beneath it. Will you tend to the matter and take on the contract? รับ What exactly is going on here? Construction of a statue of the prophet Lepiota. We're carving it. Not all at once, that is, but piece by piece. A pious infestus revived the project after years of neglect. He's engaged all nearby quarries in its completion. And we would be on schedule were it not for the incident. Please, Master, will you look into it? Need to know more about this accident. Anyone actually see what happened? No, but sounds there were. Osterv had just gone to see how Emil was getting along when suddenly we heard an ear-botching boom. Moments later, something smashed into one of the cranes. Doubt it was the cow that hit the crane. Probably true. At any rate, come morn, we ventured out to sea, but the vermin drove us off. With that, all work came to a halt. Has remained so since. Master, tarry no longer, please. Will you take on the matter? Need to talk about my reward before I decide. มาคุยเรื่องค่าจ้างก่อนช่วงนี้เงินน้อยไม่ได้แก Fine. But that is the sum total. No bonuses or gratuities on top. Understood? Fine. Lepion? Okay. เควสนี้ไม่น่ายากไม่น่ายากมันบอกว่าวัวมันหล่นลงมาทับแต่คือเราฆ่ากูไปแล้วไงมึงปีนทำไมเนี่ยMust be Emil. Workers mentioned him. Poor guy. Unlucky as all hell. Right. Now where do I start? Crushed by something heavy. Skull base is cracked. Fresh tooth marks. Necrophages. But they got to him after his death. Won't learn anything else from the body. Tissues crushed in places. Must have fallen from quite a height. Gut sliced open. Not much blood, so it happened after death. Heart had already stopped pumping. Tooth marks. Small ones, though, so necrophages left him clearly. Sure sniffed out their feast fast. Deep claw wounds. Spread between talons indicates a draconid. A wyvern, probably. But these wounds weren't the cause of death. Got it. All clear now. Cow died when it fell from a great height. Draconid must have dropped it. A youngster probably trying to get the cow back to its nest, but it proved too heavy. Emil's bad luck to be standing right underneath. And then there's the crane. ก็คือมึงอยู่ผิดที่ซวยไป Blood. Draconid must have hit it pretty hard. Dropped the cow, then probably tried to steady its flight. Got hurt in the process. Good. Should be simple to track down. Okay. Traces of Draconid blood. Barely perceptible.
I'm on the right track. ทางนี้ฮะมันน่าจะเป็นอะไรสักอย่างไวเวิร์นนะฮะไรเดอร์ไวเวิร์นเนี่ยไรเดอร์ไวเวิร์นนะมาส่งอาหาร Started bleeding heavily. Wound was more serious than I thought. เลือด Looks มันออก like. เยอะยังเฮ้ยโอ้ยโอ้ย Sour mash. Reckon it must have attacked a local distillery. Bastard. เฮ้ยเฮ้ยDamn it. Half-eaten body with scorch marks. Definitely not a wyvern. The ไว distillery เวิร์น raised a ruck. เดี๋ยวเบรกสักชั่วโมงหนึ่ง Made a mess. Moved on. Paw prints. Crawled through here. Clearly too tired to fly. Was in a bad way. Barely crawling. มันบินไม่ค่อยดีนะฮะแทบเลื้อยเลย Second Draconid landed here. A larger one. Waited for the smaller one to heal. Then they flew off together. Should be easy to track. Smaller one was still bleeding, luckily. Flew off together. Probably bound for their nest. โอ้โหเหี้ย2 ตัวเลยอะ2 ตัวจะไหวไหมเนี่ย ตัวเดียวกูแทบจะลากเลือดอยู่นะ Trail ends here. Nests up there. I bet the farm on it. บินมาพอดีกำลังบินมาเลยนะหวังว่าพี่จะได้ดาบเจ๋งๆนะเพราะดาบดีๆที่มันดีกว่าที่กูใช้เนี่ยอะไรก็ได้ขอให้มันดีกว่าที่กูมีดาบเรามันแรงอยู่ก็จริงนะแต่มันยังมันไม่พอนะมันแรงไม่พอ So it was Mommy who helped you. เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงอย่าวิ่งทำไมเฮ้ยBlizzard's son seems to be joining the fray. ว่างไปหนึ่งลงมานี่ลงมานี่โอ้ยมองไป2มันจะมองยัง Right. High time I collected a trophy. Rest of the eggs haven't hatched yet. Need to burn the whole nest. โอเคขอดาบเงินดาเมจสัก600โอ้โหมีดาบเงินด้วยไงเดี๋ยวออกไปเลยดาบดีกว่าของกูอีกติดเยื่อแข็งแล้วก็โอกาสเลือดไหล
ส่วนเซนะได้ดาบใหม่แล้วดาบดีหรือเก่าดาบดีทางเลือกทำลายหลังไวเวิร์นทำลายสิจ๊ะ That'll do it. ที่แห่งพลัง Yeah, faster, faster. อะไรจะให้ไปไหน มันบอกเร็วๆอะไรบ้าไปเนี่ยWhoa, slow down. โอเคไปรับตังค์นะใส่อันนี้ด้วยได้เงินพิเศษมาอีก 5%กูเอาหมดอะตอนนี้บาทเดียวยังเอาเลยเดินทางช่วยคนไปเรื่อยๆแล้วก็ดีไปด้วยเนี่ยก็ทำแม่งทุกอย่างนะเรียบร้อยเสร็จ Well? Yeah, you can get back to work. And it wasn't a plague of falling cows. Did I not say so from the start? A weight off my chest. So what was behind the animal's plummet? Young lizard flying over the quarry dropped it. Was trying to get it back to its nest. Food for its mother and siblings. Probably heard the last of the beasts. Burned the nest, eggs, everything. A praiseworthy precaution, but as I said, I can only pay you what we agreed. I simply haven't any more. Here, take this. And I thank you, Master. All cleared up now, right? No gods, no plague, just the dragon, but it's gone too. We're to pay Emil's widow compensation, and that will be that. So, why do you still stand there and wait, men? Back to work! Chop! And I've a notion suspicious workings are still afoot. What became of the builders who were to put the statue together? They were due 3 days back, yet there's still no sign of them at Ardeisto. They were crushed too, I'm certain of it. Or eaten, or locusts got them, like in Zerikania. What's this rubbish you spout now? The architects wrote they would arrive a week late with a large shipment of marble from Metana for the prophet's beard. So stop flapping your yaps and get to work! Allow me to walk you away, Master. Truth be told, I lied. But I cannot have them panic again. The workers he mentioned, they've indeed vanished. Come see me later. I shall divulge to you the details. มีแต่เรื่องนะพวกมึง เดี๋ยวค่อยทำแล้วกันเนี่ยกูจะไปที่อื่นก่อนเดี๋ยวค่อยมาทำฮะเราต้องไปที่อื่นก่อนเราอยู่ตรงนี้นานแล้วคือผมอยู่ได้แค่พื้นที่ละ1 เวทไงไม่ใช่อยู่ยาวๆอย่างนี้ไปว่า Rossi, you're all right. You wear my ring when you hold me tight. Rossi, that's my thing.
Yeehaw! Whoa! มีวิ่งมาเลยเฮ้ยมีคนกำลังมีเรื่อง Look at that! Stay none of that hurts. Near hurt itself. You saved my life. I shall never forget it. Oh. Okay. Greetings, living legend. Remember, Witcher. เพื่อชีวิตมึงก็จริงเว้ยแต่กูก็ต้องการของมาโรดเข้าไปซุกในป่าไอ้ลูกCome on. Praised be the prophet. ใต้ถุนว่าปฏิบัติการของแก๊งนักกฎหมายที่รู้จักกันไม่เชื่อครับเราไม่เสร็จเตรียมพร้อมทำการต่อสู้ที่ยากลำบากกลุ่มโจรเหล่านี้เป็นการจัดระเบียบอย่างดีเพื่อป้องกันสิ่งนี้ให้ฆ่าบุคคลที่ถือปกเพลิงFor a ride. You need to surrender. Flaffle me. Me. Shit.เยอะมากเลยมึงเยอะอย่างวะคือไอ้พวกนี้มันโอ้โหมาคนชั่วมาคนชั่วโอ้ยไอ้ม้าเหี้ยมาคนชั่วมาคนชั่วมาคนชั่วเนี่ย Saintly A billion blighted barrels! Let's chop! อะไรไหม There's something here in his eye. Need to use the eye.
not allowed that kind of beating feast. Come on. It's over. Grab the harlot's boot. Take him alive. Maggot-tongued freak. Nick my dong and we Damn it. get along. อุ้ยไอ้ขี้โดน Spells. อุ้ยมีหมามีหมา Watch me sideways, I'll bet you. โอ้ยเยอะมากMaggot-tongued freak. Even more so. Slow now, let's not do anything rash. Final picture. You dare to get flapping me? Hands never forgives, grey tufts. อุ้ย Time to end this. Onward, hands! Together! Shall we dance? Backwards. อุ้ยเยอะมากหนึ่งก่อนไหนมึงเดี๋ยวก่อนผมไม่ไหวฮะมันเยอะจัดเลยนี่ไอ้พวกนี้ยองก็เยอะไปนี่อะไรมันลดสถานะพิษวะเอาไปพิษในตับอุ้ยOnward, hands! Together! The hands Pathetic. อุ้ยโอ้แม่งกูตายเลยโอ้แม่งกูตายเลยหลับเลยหลับเลยสงสัยต้องหาหรอกไอ้พวกส้นตีนนี่แม่งคือสุดๆอ่ะคือแบบอาวุธแม่งโคตรกากอ่ะแม่งตีกูโคตรแรงอ่ะแรงเลยกับกูนะมึง Mangaling! Circle him! Circle him! Damn it.
Son of a tartmensch! Damn it. Control snitches! It's a witcher! The whole of us! At once! Smack! Kill him! Son of a tartmensch! Never you fear. We shall soon tend your height. Disgusting spells! What? Lost your nerve? Son of a tartmensch! Pack her up! Maggot-tongued freak! The whole of us! At once! Time to end this. Pack her up! You killed him! Son of a tartmensch! Lads, charge! Take him for a ride! Slow now, let's not do anything rash. Watch out! You killed him! Son of a tartmensch! That's enough of that. At once! Pack her up! You killed him!มีคนที่ต้องมาตายที่นี่ก็บีบให้มันเข้าทางเดียวไงไม่งั้นผมไม่ไหวแน่ยังเยอะยี่เลยก็คือประเด็นหมาคือหมามันวาร์ปด้วยมันวาร์ปเข้าหลังเราไงไม่ทันเห็นเลยYou dare to flaffle me? Me? Oh. โดดวิ่งไล่เป็นแบทแมนเลยยี่ทำปาราม
งานนี้รายได้ดีตลบแม่งกระจุยเลยเนี่ยพวกแม่งเยอะจริง Slimy splots of boobarf! Too late to surrender. Mm. ยังไม่หมดอีกพวกมึงมีกันกี่คนเนี่ย Itsy witsy witcher wants to die. 'Out together, frick it! Well, how long you gonna make me wait? Oh, หมดยังเนี่ยเฮ้ยมึงลงมาทำไมเนี่ยไปสิวะมึงลงมาโดยที่กูไม่เต็มใจเนี่ยแกรอยฆ่ามาแม่งลงมาแบบกูไม่เต็มใจ Nahal in his eye. Ought to use it. อะไร Something here. Where's that artifact Kira gave me?เนี่ยกูจะไปถล่มค่ายทำไมกูเจออะไรพวกนี้ไหนบอกแค่จะมาถล่มค่ายเราเจอเลยไม่รู้เต็มหมดเลยวะนี่มีสวิตช์ลับด้วยนะเซฟอ่ะจะเรื่องใหญ่ถ้ามันจะมีให้ปิดทำไมวะเนี่ย Now that so the Witcher was taken somewhere where it drops me. I hate portals. งั้นเดี๋ยวเราค่อยมาเดี๋ยวผมถล่มค่ายนี้ให้จบก่อนนะ
ต้องขึ้นชั้นบนสุดเดี๋ยวเราค่อยลงไปประตูมิติเมื่อกี้แม่งจะมาถล่มค่ายไอ้เหี้ยแม่งเจออะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยแม่งชุดก็ไม่ได้เปลี่ยนดาบก็ไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยรีบจบหน่อยแล้วกันจะได้ไปนอกรอบ Show me what you We are got. four fingers, Hans! Come on, Nancy's! คุยกับหัวหน้าMy goodness! How I enjoy a good mug butching! My goodness! How I enjoy a good mug butching! Prepare to be thoroughly flabbergasted! But move. Well, how long you gonna make me wait? Mm. รักษาเต็มน้ำหนักเกินโอ้โหน้ำหนักเกินพิกัดนะฮะกูทิ้งของกูทิ้งอันนี้กันน้ำหนักเราเกินไงน้ำหนักมันเกินพิกัดนะฮะโลเดียวโซ่นี่ทิ้งไปโอ้ยอะไรเนี่ยไปเดี๋ยวเราเก็บมาเพิ่มอีกต้องมาหนักอีกแล้วคือกล่องมันขายได้ราคาแพงอ่ะไม่อยากเอาทิ้งอ่ะกระบองนี้แล้วกันนะทหารเข้ามานะใครเอ้าไม่ใช่มึงไปยิงเขาได้ไหมเรียบร้อยฮะยึดป้อมสุดเสร็จเรียบร้อยหวังว่าจะมีคนขายของนะคุณหนักมากเลยตัวคุณแน่นเลยด้วยพลัง The guard brings peace to our domains. Flout its writ and rot in chains. Master Witcher, might I have a moment, please? Just in, jewel-encrusted galligaskins, the latest rage.
Most of It's managed to. refuge. It's good you. มาเริ่มทำธุรกิจกันดีกว่าของมันก็ของเดิมๆแม่งพวกเครื่องเงินนี้มันหนักเกินเอามาทำทุนเนี่ยมี20,000แล้ว Thanks. Good luck on your part. ข้างบนนั้นเราคงไม่ต้องมาเอานะเพราะว่าของที่เรามีมันดีกว่าอยู่แล้วก็เราทิ้งไม่กี่ชิ้นเองเนี่ยเราทิ้งแค่ไม่กี่ชิ้นคุ้มอยู่ฮะคุ้มอยู่เวลาแล้วแหม Damn it. โอ้ยกูเล่นเพิ่งมาเนี่ย Oro kept Jerome here. Need to look around. ไปสำรวจรอบๆเพิ่งมาเนี่ยทำไมกูเจอกูเลมวะเป็นเซตเครื่องเสื้อผ้าเซตเสื้อผ้าเป็นอาร์เมอร์ของกริฟฟินเนี่ย Back of the diagram. Jerome made a note. โอเคเลือกภาพ Eventually came to terms with the silent creature. แม่งอะไรวะนะฮะแบกยาแมวเลยครับตัวอะไรวะเนี่ยกูยอมแม่งเลยหาดาบที่ดีกว่านี้ไม่ได้เลยมึงไอ้ดาบเนี่ยมันดีแล้วดาบใหม่ที่ผมใช้นะมันดีนะแต่ชุดเราเนี่ยโคตรกากเลยต้องหาชุดใหม่แต่มันก็ไม่มีชุดที่ลงตัวอีกตัว
ตัวหาเลยโอ้โอ้แม่งไม่ไหวแล้วว่ะโอเคงั้นในภาพก็เละละงั้นเดี๋ยวผมน่าจะพอเท่านี้ก่อนนะสำหรับไอ้วิเชอร์นะฮะเดี๋ยวผมต้องไปเล่นนอกรอบก่อนนะเดี๋ยวเอาภาพเละนะฮะงั้นเดี๋ยวเราหยุดก่อนเดี๋ยวผมจะไปทำชุดเกาะใหม่นะฮะไม่ไหวแล้วฮะแม่งโดนตี4 ทีแม่งกูไปเนี่ยไม่เล่นแล้ว